Rownd da i chi, croeso i ganolbarth Cymru am olygfa, dyma'r olygfa. Mae'r bioden yn ei weld am ni yn hedfan uwchben Gae Piod, cartre Clwb PêL-DROED Bow Street. A mae'n blawn mawr iddyn nhw. Mae'n benwythnos mawr, Ail Rownd Cwpan Cymru, a penwythnos pan mae clybiau o uwch gyngrair Cymru yn ymuno ar gystadleuaeth, a mae un ohonyn nhw fan hyn, sef y Fflint, wedi teithio i'r canolbarth i gwrdd o Bow Street. Bow Street yn chwarae yn y drydedd haen na'r her i Fflint a Lee Fowler pnawn ma am gêm am benwythnos. 64 o glybiau, 32 o gemau. Croeso mawr ato ni, mae'n hyfryd cael bod yma. Dyma sy'n crynhoi sgorio, fi'n credu, Cymru Gwlad Belg nos lun. Bow Street Fflint yn fyw i chi pnawn ma. Mae'n dweud y cyfan, tipyn o bnawn i Bow Street pnawn ma, Sean. Fi'n gorau. Wel, well da fi fod fan hyn, mae hot dogs yn eithaf fan hyn. Ti'n nabod yr ardal ma, a wych, ti'n nabod y clwb yma, mae'n dipyn o blawn i glwb fel Bow Street. Ie, ydy. Mae'n achrysur i'r pentre, wrth gwrs, war erbyn tîm o uwch gyngrair Cymru. Gobeithio bydd y chwaraewyr yn gallu mwynhau y cyfle sydd o flaen o heddi. Felly mae'n bwysig bod nhw'n mwynhau y cyfle. Ond dyma'r tro cyntaf i tîm o uwch gyngrair Cymru ddod yma. Bai Colwyn wedi bod yma, Bangor, Met Caerdydd bod nhw ddim yn yr uwch gyngrair y pryd. Felly mae dan nhw brofiad o chwarae erbyn tîmau mawr Cymru. Ie, mae rai bod hwnna'n help hefyd. Ond sut mae clwb o'r drydedd haen yn delio da gêm fel hyn, neu'n paratoi ar gyfer herio clwb fel Fflint? Wel, fyddai'n gallu edrych ar tydlannau Facebook sgorio, wrth gwrs, ond i fi, mae rhaid i Bow Street edrych ar ôl yn hunain. Yn dactegol, fi siŵr bydden nhw yn edrych i falle cymeryd y gemau mewn chunks i ryw raddau, 20 munud gyntaf, cadw yn y gêm, gobeithio am yr ail hanner, a just gobeithio falle cael gol fach ar y diwedd. Ie, cwpl o gemau wedi bod yn barod. Yn edrych ar canlyniadau neithiwr yn gyntaf. Sean yn sôn am fai Colwyn, maen nhw drodd yn gyfforddus yn erbyn bai Cynmel. Ond nhw'r bedwaredd haen bai Cynmel. Un gêm rhwng 2 o glybiau uwch gyngrair Cymru, Llanelli di mynd â hi o 2 i ddim yn erbyn Hwlffordd, Cambrian United, Pontypridd United hefyd, a Llandudno drwodd. Tipyn mwy o gemau pnawn ma. Ni'n dechrau fan hyn, Bow Street yn erbyn y Fflint. Dewch i ni glywed gan reolwr Bow Street nesa. Ges i air yn gynharach gyda fe. Gwion ap Dafydd i chi. Gwion, dyma ni, dynod mawr wedi cyrraedd. Beth yw'r teimladau o gwmpas y clwb? Ie, na, mae dynod mawr i'r clwb yn dweud. Ie, mae'n bach o nerfusrwydd, ond mae pawb yn edrych ymlaen. Ni wedi bod yn brysur iawn dros yr wythnosau diwetha yn trio sortio pethau allan. A bach o wahanol i just arfer yn y gyngrair ni. So, edrych ymlaen, ond bydd e'n gêm anodd, dwi'n meddwl, heddi. Ond mae pawb yn edrych ymlaen a gawn ni weld beth sy'n digwydd. Beth ydych chi'n disgwyl o ran y Fflint, yr enghraifft? Wel, dyn ni'n gwybod, maen nhw yn y Cymru Prem, so byd nhw'n tough tîm i chwarae yn erbyn. Dwi'n gwybod, mae gyda nhw cwpl o boys eitha mawr. Dwi'n gwybod, maen nhw hoffi set pieces nhw a pethau. So, ni di wneud bach o ymchwil amdano nhw. Ond, dyn ni'n hyderus yn ein ffordd ein hun. Meddwl bydd ni'n gallu rhoi good game i nhw. So, gawn ni weld beth sy'n digwydd. Goliau eich o bwyntio i gyd ar sgorio. Chi'n gwneud y gwaith cartre o bell dyddi yma. Dyna'r peth. Efallai bod y mwy anodd i nhw neu bach o ymchwil arno ni. So, gawn ni weld. Dwi'n gwybod bod rheolwr nhw wedi gwylio ni cwpl o snosau yn ôl. So, ond fel bod pob peth ar-lein i'r Cymru Prem. So, ni wedi gwneud bach o ymchwil arno nhw. Yn ddiddorol, gêm gyntaf nhw'n y cwpan. Chi wedi chwarae tair yn barod. Felly, chi wedi cael tipyn o daith i gyrraedd yma. So bydd hwn y 4edd gêm yn y cwpan. Dyn ni wedi gwneud yn eitha dda i bod yn dig. I cyrraedd hwn, diwetha nathon ni colli gêm cyntaf. Ond, dyn ni wedi cael 3 gêm galed, cystadleuol. Ond yn amlwg i gyd fatha o gwmpas safon ni. So bydd hwn yn step fwy nawr i'r boys. Chi wedi cael sawl diwrnod mawr fan hyn. Ambell i ddwrnod yn y cwpan hefyd, cofio gêm fawr yn erbyn bai Colwyn. Disgwyl pnawn mawr arall felly? Gobeithio, a cwpl o blynydde yn ôl. Dathon nhw, fatha good crowd lawr efo nhw. Athon ni'n dim i fyny ar y diwrnod. So, nathon ni gêm ohono fe. So, dwi'n gobeithio rhywbeth tebyg heddi os o'n ni'n gallu rhoi gêm i'r Fflint, lle sgorio gol neu ddau. So, gawn ni weld. Gwion, diolch yn fawr iawn, pob lwc i ti. Diolch. Braf cael sgwrs da'r rheolwr cyn y gêm yma. Ni wedi clywed gan y rheolwr, ni wedi clywed gan Mr Cadeirydd nesaf. Mae Amlyn Ifans yn ymuno gyda fi a Sean. Pnawn da, Amlyn? Pnawn da.
Blawn pwysig, blawn prysur i chi, mae'n siŵr. Wel, mae wedi bod yn wythnos brysur, fel weled i, mae'r lle yn edrych, war teg, mae dipyn o graen ar y lle heddi. Mae bechgyn wedi bod yn brysur drwy wythnos, war e'n torri, ac yn brwsio, ac yn sbeico, ac yn raca, felly, mae'n neis cael yr gêm i ddechrau o'r diwedd. Lot o waith di fi mewn i hyn. Mae'n siŵr bod lot o waith yn gyffredinol o gwmpas clwb yn y drydedd haen. Lot o wirfoddolwyr yma. Rhowch syniad i ni, mae'n o waith sy'n mewn jyst i gynnal y clwb. Wel, swn i'n dweud bod yna rwy'n wedi bod yma, mwy na un wedi bod yma bob nos am 4 awr, bob nos wrth wythnos yma, fel ti'n gweld yn neud gwaith ar y cae. Mae'r gwaith yn y cefndir, fel mae pawb wedi clywed am comet erbyn hyn, mae hwnnw yn fwrdwn ar bawb. Ni'n glwb bach pentre, ni'n rhoi cyfleoedd i fechgyn lleol i chwarae safon yma yn erbyn tîmau mawr, mae hyn i'n wych. Ond ydy, mae'n mynd â lot o'r amser. Mae Bêl newydd, mae hwn newydd neud back heel. O'n i'n ffili resisto. So os chi gweld hwnna, sio fan erydd. Oedd e ffili stopo. Sôn am fechgyn lleol, mae un fan hyn. To be, o'n i'n trio fod cool fel Rob Page, weles i'r clip na'r Twitter. Nes i siarad am chwaraewyr lleol, mae'n ddiddorol, ti'n nabod yr ardal ma'n dda, Sion. Be sydd wedi rhywbeth i newid gyda Aberystwyth yn disgyn o uwch gyngrau'r Cymru? Mae clwb fel Penrhyn Coch yma yn y gyngrau'r y gogledd hefyd. Le mae hwnna'n gadael clwb fel Bow Street? Wel, ti'n meddwl, mae rhai yn dweud, falle dyle bod ni wedi cael symud lan i haen 2, ond dwi'n yn siŵr os dyn ni'n barod i wneud hynny. Fel weli, bydde angen gwella cyfleusterau, bydde angen arian, ond hefyd dwi'n credu bod gyda ni le penodol o fewn yr gadwyn os lic ydi, rhoi cyfleoedd i fechgyn sydd falle ddim fyny safon haen 2 ar hyn o bryd. Dwi'n siŵr mi eith na nifer o'r tîm heddi, fel weli di, yn y blynyddoedd nesaf, mi fydden nhw ar eu safon uwch, ond bydden nhw wedi cael y cyfle gyda ni. A felly fi'n credu bod hwnna'n bwysig. Os edrych chi di, mae yna 3 o fechgyn tîm llynedd y chwarae Aber ebyn hyn, mae yna 3 neu 4 y chwarae Penrhyn Coch. Felly, mae'n gret bod y bechgyn ma'n cael cyfle fan hyn a cael cyfle i wella. Be sy'n taro chi, nabod yr ardal, so mae yna gymaint o glybiau yn yr ardal yma, yn glybiau pentre, cyngrau'r lleol, Bow Street, Penrhyn, Aberystwyth. A falle i glwb fel Bow Street, sydd wedi gwneud y dda i cyngor, falle bod ni'n braf just setlo aros le i chi am gyfnod. Ie, fel cyn chwaraewr, ti'n edrych am y step na, ti'n edrych am y cyfle na i chwarae ar lefel uwch, felly oedd amlwyn gweud y ffaith bod chwaraewyr, falle dod o pentre bach fel Llanillar er enghraifft, o Aberaeron. Maen nhw nawr yn cael cyfle i chwarae erbyn tîm o uwch gyngor Cymru, yn Cwpan Cymru, waw, am brofiad. Ie, a'r camerau yma hefyd, mae hwnna braf i ni gael bod yma, mae'n wych cael bod yma. Cwpl o wilwyr falle ddim wedi gweld gymaint o Bow Street, pwy chwaraewyr dylen nhw fod yn gwylio allan amdano pnawn yma? Wel, i ni'n ffodus o leini bod ni'n cael bechgyn yn dod o'r brifysgol bob hyn. A mae yna 3 wedi bod o'r gogledd gyda ni, a ni wedi bod yn wreiddiol iawn yn meddwl am enwedd. Felly Rhys Gog, Sean Gog, Harry Gog, a felly mae Rhys yn mynd i fod yn un ohonyn nhw heddi. Beth yw enw iawn? Rhys Hughes, ie. Wedi cael atric yn barod yn y cwpl? Wedi cael atric, a mae e'n dipyn o chwaraewyr. Well y fi'r Steff. Steff bach. Steff bach. Ie. Wel, mae un yn fwy na llall. Mae'r enw'n gwneud y cyfle. Gwych, Aflin, diolch am y sgwrs. Dwi'n o prysur i chi, mae'n siŵr. Dewch i ni glywed gan reolwr y Fflint nesaf, Lee Fowler. Well, Lee, here we are in mid-Wales. Feels like a proper cup tie this afternoon. Yeah, it's brilliant. It's what the cup games give you. And it's the reason why you guys are here as well. It's a tough one. For Fflint, if you win, everybody expects you to win. If you don't, there's a massive story. How do you approach a game like this? That was the message we said to the lads in the change room on Tuesday, Thursday, leading into the game. But ultimately, we've got to come to do a job and make sure we're in the next round of the hat. A bit of a boost last week, a nice win as well, a couple of goals flying in. Does that help? Yeah, I think that's what we're looking for, momentum now. Obviously, we're not far off of being a very good team, but we've got to back that up with victories after another victory, which we haven't seemed to be able to do yet. So it's going to be a tough game. I come and watch them versus Penikai just before we play Britain Ferry. So, you know, it's their cup final, and I've just warned the lads there, if they're not ready for it and they start to take the mick, they've got 1 or 2 opportunities before they get brought off. So the message is clear. We're here to do a job, play our way of football, and make sure that we come away with the victory. Yeah, how hard is it preparing for this? Because as their manager, they've been watching Scorio, they've been watching all your highlights, so they can see plenty, they know what's coming Flint-wise, whether they can deal with it's a different matter, but how hard is it for you to prepare? No, it's, as I said, we know a lot of people in the North Wales who've helped us out. We were lucky, me and Evo went down and watched them versus Penikai 2 weeks ago before we played Britain Ferry, so everything marred up to what we heard about him. So it's always important to go and have a good look at them to see, you know, your own view on it. So we've done our work on them, and the proof will be in the pudding when you come into the 90 minutes of the game. Brilliant. Thanks for your time. Good luck. Thank you.
Lee Fowler yn barod amdani hefyd. Ni bron yn bod yn barod am y gic gyntaf fan hyn. Diddorol, Sean, Bowstri wedi sôn am Rhys Hughes, fe wedi cael hat-trick. Elliot Reeves gyda Fflint. Hat-trick penwythnos diwetha. 9 gôl yn y gyngrair yn barod tymor yma. Pan chi'n sôn am lefelau gwahanol, falle bod hwn yn amlwg yn fygythiad o ran Bowstri. Ydy, mae hat-trick wastad yn neis fel ymysodwr, cael 3 mewn 1 gêm. Ond cael 2 na fe Llanelli tymor yma. Llanelli yw'r tîm yn offi waren erbyn o'n debyg. Ond fydd hwnna'n rhoi hyder iddo fe, yn rhoi hyder i'r tîm wrth gwrs. A mae'n anodd, fel tîm sy'n dod uwch Cwpan Cymru i Bowstri fel hyn. Mae'n banana skin yn yw. Felly, y ffaith bod ti'n dod mewn i'r gêm ar ôl canlyniad arbennig o dda erbyn Llanelli wythnos diwetha yn bwysig. Ie, trawiadol clywed Lee Fowler yn sôn, yn blwmp ac yn blaen i'w chwaraewyr, dim nonsens. A fi'n cofio wrth gwrs Steve Evans gyda nhw ar y faig, sôn am pedigree Cwpan Cymru. Mae nhw dîm reoli sydd ddim yn mynd i gymryd unrhyw beth yn ganiataol. Na, Amlin jyst yn gweud bod Steve Evans yn gentleman ar diwedd y gêm a'r rheswm ymni, achos nes nhw'n ennill yn ellon nhw 2 gôl 1. Felly, bydden nhw'n edrych am rhywbeth tebyg heddi, ond ar gyfer Bowstri, sefyll yn y gêm, fod yn gystadleuol ar gyfer ail hanner. Dyma ni, felly mae Sean yn mynd i ymuno yn y Sylwebaeth y pnawn yma wrth i ni edrych ymlaen yn fawr at hon. Cwpan Cymru, mae'n yn crynhoi'r cyfan dywe. Dyma ni yn Bowstri, clwb o drydedd haen yn clywed bod enwyn yn allan o'r het, bod nhw'n chwarae Fflint o uwch gyngrair Cymru a ni'n barod amdani. Felly, tipyn o bnawn i ddod, ni'n dechrau fan hyn, newn ni ymuno felly, a'n tîm y Sylwebu ni. Wel, diolch Dylan, mae'n Dafydd yn erbyn goleiaeth go iawn prynhawn yma yn Ail Rownd Cwpan Cymru wrth i Bowstri y Piod o drydedd haen croesawu'r Fflint o uwch gyngrair Cymru. Mae tîm cartre wedi profi tymor cymyslyd yng nghynghrau'r lock-stock y gogledd ddwyrain yn ennill 4 o 7, o wedi cyrraedd yr Ail Rownd wedi curo Cefni United, Pen y Cai a Cefn Albion mwyn ennill yr hawl i wynebu'r Fflint. Mae'r ymwelwyr yn 9fed yn uwch gyngrair Cymru wedi ennill 4 o 12. Maen nhw'n sgorwyr cyson ond yn ildio llawer. Serch hynny, bydd tîm Lee Fowler yn ffefrynnau clir wedi curo Llanelli o 4 i 0 y Sadwrn diwetha. A cyn y gic gyntaf y prynhawn yma, fe fydd yna funud o dywelwch i gofio am Mr Gwyn Edwards. Nath farw yn ddiweddar, golwr oedd Gwyn wedi chwarae a chynrychioli Bowstri ac Aberystwyth, a hefyd wedi chwarae i Queen's Park Rangers. Felly ni gyd fan hyn yn sgorio ar ardal leol yn danfon yn cydymdeimladau dwysaf i'w deulu yn eu colled. Felly munud o dywelwch i gofio am Mr Gwyn Edwards cyn i ni gychwyn y prynhawn yma. So on the ref whistle, we'll have a minute silence. Mae dyma newyddion y tîmoedd a Bowstri yn gyntaf. Mae 2 newid o'r tîm nath ennill yn erbyn croesawu'r Sadwrn diwetha. Steph Richards fel cefnwr a'r capten Garmon Nutting yn ymwneud i ganol car. Rhys Hughes a Caio Cyryddus na sgellwyr y peryglis. Mae Hughes yn 9 gôl ym mhob cystadleuaeth, 4 yn y cwpan. Edrych ar Bowstri fan hyn, 4-3-3, neu falle bydd e'n 4-5-1, ond gwaith anodd trawma i Ferreira, Wozencraft i gadw y Fflint, yn enwedig yr ymwysodwr Elliot Reeves yn dywel, ac hefyd y ganol cae Nutting a Evans byddai nhw fod ar ei gorau yn gystadleuol fan ni. Ac o ran y Fflint, wel 2 newid i dîm Lee Fowler nath chwalu Llanelli o 4 i 0 y Sadwrn diwetha. Mae Daniel Davies yn dymyn fel am ddeithon nhw'r chwith. Ben Wyn yn dychwelyd wedi cael ei anafu. Elliot
Reeves, mae 9 gol gan hwn, 2 hat-trick yn erbyn Llanelli. Ie, Ail Reeves fod yn llwyddiannus. Mae'n braf bod ganddo fe ysgellwyr Hughes a Phillips yn aill ochr fe yn bwydo bêl mewn i'r cwrt Cosby. Ac wnawn ni yn cael 3 gol sa'n diwetha. Hefyd, prawn ma, bydd Fflint ddim yn siŵr felly beth i'w wynebu, ond mi'n siŵr bydd nhw mewn am gêm anodd. Ein dyfarnwr prawn ma yw Mr Richard Wright o Abertawe. Mae wedi dyfarnu Fflint unwaith y tymor hwn. Fflint yn ennill y prawn hwnnw o 4-2 yn erbyn Met Caerdydd. Llais Tommy Morgan, o'ch chi'n clywed yn y cefnir yn disgrifio y tîmoedd yn fanna. Tommy, mae'n ddwrnod hanesyddol i'r clwb Bow Street heddi. O, yn sicr yn ddwrnod mawr iawn. Yn enwedig chwaraewyr, pan ych chi'n dachrau'ch gyrfa, mae lot o fechgyn ifanc gan Bow Street, a chwarae'n erbyn y goreion yn uwch gyngor Cymru, a mae Fflint, er bod nhw falle lawr yn y gwaelodion o ran y tabl, i fi, maen nhw'n dîm da iawn. Wel, bydd eisiau tipyn o look ar y piod y prynhawn ma, os ydyn nhw i ddisodlu y Fflint. A mae'r Fflint wedi dewis tîm cryf iawn i fod yn deg iddyn nhw. Dim nonsens wedodd Dylan Ebenezer o ran Lee Fowler y prynhawn ma. Dim nonsens, mae'n edrych yn debyg gyda'r 11 wedi dewis, Tom. Ie, wel, peth yw, fan hyn, mi'n credu mae falle mynd i fod yn anodd i Bow Street gyda'r peli a'r tafladau hir yn dod mewn i'r cwrt Cosby, a ydyn nhw'n gallu'r ennill yr un gynta, ond yn sicr yn ennill yr ail un. Dyma tro cynta, yr ôl beniad, maen nhw'n clirio dros dro. Ond fel wedodd Tommy, y prawf mawr iddyn nhw ar gôl geidwad. Lewis James yn dod amdani ac yn casglu, a fydd hwnna'n rhoi tipyn o hyder i'r gŵr ifanc 2 ar 20 oed, gynt o Ben Parce a Penrhyn. Mae'n mynd i gael prynhawn prysur, Tommy. O, yn sicr, rhaid fod ar ei orau prawn ma, ond mae ganddo ddigon o dalent. A Gwion ap Dafydd yn gyn chwaraewr fan hyn yn y Bow Street, a maen nhw wedi gweld eisiau fe fyd yn ei 30au cynnar wedi cael prawf o chwarae gydag Aberystwyth hefyd. Ti'n nabod e'n dda, Tommy? Ie, bachgen lleol, oedd e'n wedi tipyn o golled iddo fe bod e heb chwarae yn y ddau dymor diwetha nawr. Felly, ie, wedi trial cath e'r swydd ac mae'n gwneud jobyn digon dechrau hyd yn hyn. Dyma Ben Hughes bydd yn chwarae fel ôl asgellwr ar y chwith. Mewn tu fewn at Josh Jones, ond tacl dda arno fe. Ond unwaith mae'r bêl na mynd dros yr yslys, byddwn ni'n gweld tipyn o Jake Phillips yn symud o un ochr y cae i'r llall, byddwn ni'n meddwl. Ond ti wedi bod yn safle rhywun fel Lee Fowler yn dod i lefydd anodd i'w hennill. Beth bydd yn mynd trwy feddwl hwn heddi? Gobeithio bod ti ddim yn mynd i golli. A diwedd y dydd, ti se ennill y gêm, ond maen nhw yn gêmau gallu di byth ennill. Erwydd mae pawb dysgol ti fynd i'r rown nesaf, a sydd ddim yn digwydd, wel, mae'n bach o broblem wedyn i we. Ôl beniad Mwdimu yn cystadlu amdani. Mae'r bêl a phob un nôl tu ôl y bêl i Bow Street, a dyna patrwm y chwarae i ni'n mynd i weld siwr o fod. Jack Fflint ar yr ongl. Camgymeriad, mae Phillips yn cyrraedd na, ond yn methu cael ei drod chwith o'i gwmpas hi mwyn croesi. Beth fydd tactegau Bow Street heddiw? Fe sonia sydd fanna pawb tu ôl y bêl i gychwyn? Wel, credu, sut ti'n rheoli Bow Street, ysyn ni'n rheoli Bow Street prawn, byddwn ni'n gweud, 10 munud cynta, dim ildio, mynd 10 munud arall, a chwarae i fel yna. A hefyd, wrth bod y gêm yn mynd yn ei flaen, mae'r chwaraewr yn mynd i gael allu mwy o hyder pan maen nhw'n mynd ildio dim byd yn gynnar. Maen nhw'n gwybod bod y gêm anodd o'i blaen nhw, ond pan maen nhw'n mewn meddiant hefyd, rhaid nhw falle drial chwarae gymaint o pêl-drôed y gallwn nhw. Dyma un o'r newidiadau i dîm Lee Fowler, Daniel Davies mewn yn y tîm. Ar yr ochr chwith, Harry Owen yn y canol, Isaac Lee ar y dde. Dyma fe, mae hwn yn gawr o amddiffynwr. Nifer o dîmau proffesiynol yn edrych ar Isaac Lee. A i beth y byty'r Fflint, maen nhw yn edrych i chwarae pêl-drôed trwy ganol ca, Tom. Ie, wedi gweld nhw cwpl o weithiau yn fyw lenni, Michael, a ie, maen nhw yn chwarae pêl-drôed dra. Beth fi'n hoffi'n dan nhw, maen nhw'n tynnu'r tîm i gwrthwynebwyr mewn, a maen nhw'n gwneud i gorau wedyn i'n chwarae'r bêl, naill o'r chwith i'r dde,
yn bêl hir. Felly, bydd yn diddorol sut mae'r tactig na'n i weithio prawn ma, achos mae'r maes ma yn bach mwy cil falle yn beth nhw'n arfer chwarae gatre a fant o gatre yn uwch gyngor Cymru. Un peth y byty'r y cam yn edrych yn bictiwr. Ni'n clywed Amlin Ifans yn siarad cyn y gêm. Cymaint o wirfoddolwyr wedi bod yn gweithio mor galed i baratoi'r maes a'r cyfleusterau yn barod ar gyfer efallai un o gemau mwyaf yn hanes y clwb, Tom. Wel, sicr, nid nhw ar bai Colwyn 2 dymor yn ôl. A chwrdd cael oedd yn y gêm na. Felly, mi siŵr bod nhw'n moyn aros yn y gêm mor hir a phosib. Yn credu, tipyn ni'n mynd i ddibynnu ar sgellwyr nhw Crydders a Rhys Hughes. Os gallen nhw gael meddiant o'r bêl a cario'r bêl am gallu 20 llath a cadw meddiant a wedyn dod â chyfreir eraill miwn i'r gêm. James yn mynd yn hir ar ôl beniad a Rhys Hughes, y chwaraewr peryglis yn mynd i'r llawr, mae'n edrych draw at cynorthwyydd y dyfarnwr. Un peth fydd angen y bêl a'r Crydders a Hughes i drad, ond fi'n credu cael gweithio fel am i gynorthwyyr amddiffyn bydden nhw'n gwneud yn gynnar yn y gêm. So what our player just falls on the floor then, like? Fel chi'n dysgwyl fe, Bowstred yn goffa amddiffyn yn gynnar yn y gêm yma. A dyma Hughes. Hughes yn dangos i gyflymdref y soniad i pa mor byglus. O, dim ond pas mewn tu fewn. Oedd Steph Davies yn rhydd yn y canol ac arwydd cynnar iawn, Tom, yn y 6 munud cyntaf o'r perygl sydd gan Rhys Hughes yr asgellwr ar yr ochr dde. 4 gôl yn barod yn y gystadleuaeth, 9 am y tymor, a chi'n gallu gweld pam fyna yn y clip byr. Ie, yn sicr, nhw dîm yn darllen y sefyllfa'n dda iawn fyna i fod yn deg i Fflint erwydd oedd na 2 yn erbyn 1 fyna. Ac oedd hi yn siawns, hanner siawns, petai Rhys Hughes wedi gallu cael ei ben i fyny'n gynharach. Oedd hi yn gyfle da hefyd, oedd e'n rhydd. Oedd Steph Davies drwy canol, oedd neb yn agos ato fe. Yn dangos pa mor bell lan oedd amddiffynwyr y Fflint wedi gwthio. Mae hwnna'n dod â fi at ystadegyn diddorol, Tommy, maen nhw wedi sgorio 23, ildio 25. Felly digon yn digwydd o ran y Fflint, ond gwaith da gan Josh Jones, ond dim y croesiad orau. Dyma Hughes eto, cyffyrddiad hyfryd ganddo fe a Davies. Mae Davies yn edrych i ryddhau Hughes unwaith eto, a mae'n cyrraedd y bêl yn gynta. Taylor yn disgwyl croesiad yn y canol, y rhif 10. Y Fflint yn clirio. Ond chwarae da eto, cyd chwarae hyfryd fanna, Tom. Ie, gwych, chwyd, Rhys Hughes yn dod yn ddwm yna, ffric fach miwn i ganol ca, wedyn cadw ar yr hediad, miwn i'r gwagle sy'n cael ei adael am y llwaith pan mi chi'n chwarae gyda, maen nhw'n galw wingbacks ydyn yma. Maen nhw'n lle gadael lot o le tu ôl i Bowstred neu unrhyw dîm arall i drial cael ei goliau neu siawnsau. Mae bron 8 munud wedi chwarae a weles i Elliot Reeves, prif sgoriwr Fflint, yn cael ei gyffyrddiad cyntaf fanna yn y gêm. Dyna beth oedd Bowstred am, oedd i gael Rhys Hughes ar y bêl. A dyma Steph Davies i bas mlaen. Chwarae da gan y Bowstred, a mae'n codi'r dorf hefyd wrth i'r dacl yna'r bêl tasgu allan am dafliad i'r Fflint. Mae wedi bod yn dechreuad arbennig o dda i'r tîm cartre. Yn sicr mae'n dangos yn barod wrth ymosod. Pan mae cyflymdra â chi ar yr esgyll a drwy'r canol, chi'n methu amddiffyn hwnna i chi. Mae'n rili yn anodd i wneud na. Felly, ie. Ond, mae'n record da gyda Bowstred hefyd yn y gyngradd. Dim ond gen i 9 gol maen nhw wedi ildio mewn 7 gêm, felly maen nhw ddim yn ildio goliau yn hawdd iawn. A diddorol cyn y gêm, Lee Fowler yn gweud, dim nonsens o'i chwaraewyr yn gweud, os ydych chi'n mynd i wneud yn sicr bod eich pen chi'n iawn i ddim rhoi dim byd bant yn gynnar yn y gêm. Tafliad pellach i'r Fflint a maen nhw'n dyfal barhau gyda'r dacteg yma. Alli di bethau beio nhw chwaith pan ti'n edrych ar Daldra Mwdimo a Isaac Lee yn symud mewn o'r Cwrdd Cosby?
Na, fi siŵr bod y reolwr Bow Street yn gwybod, chi'n mynd i ennill falle y bêl gyntaf, ond mae rai chi gystadlu am yr ail bêl na pan mae'n cael y cyffordded yn dod. Bêl yn rhydd yn y gwrdd Cosby, o! A'r ergyd gan Harry Owen, a fe nath i dasgu i ddwylo diogel Lewis James, dihangfa i'r Bow Street. Ie, gol geidwad, y safle da fyna, ond mae fe mor angerus o chwarae agored. Dyma Hughes eto yn amlwg yn cael ei groesad mewn o Modimo. Cynta mae'n neud, mae'n cael ei ben lan. Y bas Letraws allan i'r dde. Reeves yw hwn. Elliot Reeves, Modimo ar gael unwaith eto. Fflint yn adeiladu'n bwyllog. Hughes yn erbyn Richards, mae'n torri tu fewn. Chwarae amyneddgar gan y tîm o'r uwch gyngrair. Reeves eto, dod o hyd i wagle. Gweithio bêl allan, yn daclus. Chwarae da at Phillips, ond tacl dda arno fe yn ildio'r gic gornel cynta'r prynhawn, ond chwarae pwyllog deallus fanna gan y Fflint, Tom. Ie, maen nhw'n gallu gwneud yna. Mae nhw yn dîm sy'n gallu meistroli'r bêl a symud y bêl o un ochr o'r maes i'r llall. Ond Thomas Roberts yn amseru dacl yn dda. Cicio gosod yn mynd i fod yn beryglus. Peniad allan, ond yr ergyd gan Wyn yn cael ei glirio. Ond dros dro yn unig nôl mae'n dod i'r canol. James yn penderfynu dyrnu a'r peniad heibio'r postyn gan Reeves. Un peth am Lewis James o'r gol geidwad, dyw e ddim y gorau i ddod allan a dal y bêl. Mae fe'n dieddol i bwnio i felly erwydd i faint e. Ond yn y ffodus fyna bod y peniad na ddim wedi mynd nôl mewn am y gol. Mi yn teimlo, tyfliadau hir, ciciau cornel, dyna lle fydde'r Fflint ar ei perygla a lle bydde Bow Street yn gofod bod mor ofalus. Ond ildio fel na yw'r broblem, yn dweud, ti'n ildio meddiant mor rwydd. Ie, yn sicr, o'n i'n gwybod bod nhw'n cael mwy o meddiant o'r bêl, ond ie, nhw'n... Good, Ryan. Good. Just aros efo fe. Sharp! Sharp! Pawb i'r Bow Street tu ôl y bêl. Isaac Lee yn cael rhyddid Gae Piod fan hyn. Tipyn o symud o flan Dan Davies. Maen nhw'n cadw i safle. Da iawn, Steph, da iawn. Get on the knee. Out! Come on then! Clywed llais Gwion ap Dafydd yn gweiddi ar ei dîm i gadw i safle nhw hefyd yn amddiffynol. Un peth ar hyn o bryd, mae'n ddigon o ddynion tu ôl o'r bêl, felly mae'n anodd i'r Fflint i adeiladu a mynd trwy'r canol. Mae rhaid nhw'n mynd allan i'r esgyll i gael y croesiadau mewn i'r cwrt Cosby. Hapus! Hapus! Wyn. Mewn at Modimo. Modimo allan at Hughes. Lle gan Hughes fan hyn. Dau yn ei gael lawr. Modimo yn cynnig i hun ac yn setio Hughes lan ar gyfer y croesad. Mae'n tynnu'r bêl yn ôl. Canefan. Ond y bêl yn tasgu allan. A fe fydd hi yn gic gornel arall yr ail o'r prynhawn. Dyna beth mae Canefan yn gallu cynnig ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Mae'n chreuwr talentog yn ganol y cae. Tra da ganddo fe. Ofyn! Ofyn! Sut ti gwn nôl? Ie, go on in! Go on in! Go on in! Halfway! Chi'n sicr chi'n gweld y maint a taldra chreuwr y Fflint yn erbyn Bow Street o'r ciciau cornel ma. Phillips eto, reit o dan y bar! A mi oedd yna drosedd ar y gôl geidwad. Yn newyddion da i Bow Street, oedd hwnna'n
yn bêl peryglus gan Phillips. Ie, Harry Owen yw'r eto yn creu'r problemi yn amddiffynol. A cael a chal oedd hi fyna yn cael wedi gwthio Thomas Roberts fyna, ond oedd yn edrych lawer o drosedd i fi, ond fe, Richard Wright yw'r dyn ar Cwpan. Y basti ag at Hughes, a mae'r bwysau fan hyn ar amddiffyn y Fflint a Harry Owen, yn cadw i ben, Isaac Lee. Yna dacl hwyr ar Lee y fanna yng nghanol ca, a mae'n gerdyn melyn cynnar iawn i'r capten Garmon Nutting yn llithro mewn ar Isaac Lee. Mae e'n rwystredig, ond mae'n benderfyniad gywir. Ie, sicr, dod fewn o'r tu ôl fyna. Ie, gath e'n lawer o'r bêl fyna. I beth chi'n eisiau fe yw cardyn fe'n i'ch chwaraewyr mwyaf caled yn gadw y cae. A maen nhw wedi cadw i disgyblaeth yn dda, cwarter awr wedi chwarae yma'r Gae Piod, Bow Street dim, y Fflint dim. Y Fflint yn domino ddimeddiant fel byddech chi'n disgwyl, ond maen nhw'r Bow Street wedi amddiffyn yn effeithiol, to. Ie, yn sicr. A hefyd, pan maen nhw'n gwrth ymosod, chi'n lle gweld falle, mae Fflint yn rhoi siawnsau bant, a pan chi edrych i'r record nhw, mae'n ildio i fe 5 gol yr hugen yn y gyngradd tymor yma. Canavan, ddwfwn, James yn dod amdani, dyrnu yn effeithiol, a mae allan am dafliad. Llawer mwy awdurdodol Lewis James y tro hwnnw, yn cael pellter ar y dyrniad. Ie, gwych o'r golgeidod yna, Lewis James. Pan chi'n dyrnu, rhaid chi dyrnu'n bell a gath e digon o bellter ar y tafliad yna. Eto, y chwaraewyr o ganol ca, beth cynta maen nhw'n gwneud o ran Bow Street ydi chwilio i ledu'r bêl at Hughes, ond dyna mi dîmw. Trad, cyflym, sgiliau da. Y bêl yn torri'n garedig ar bas ymlaen. Tuag at Steph Davis. Unwaith mae Bow Street yn cael y bêl lawr, Tommy. Chi'n gwybod bod nhw'n beryglus, fel wedys ti, digon o gyflymdra yn y tîm yna. Taylor, Davis, Hughes, Carruthers. Gorfodi y Fflint i groesio'r esgyll. Wyn oedd ar ergyd. A dyma Taylor. Fanna yw gwendid Bow Street ar hyn o bryd yn ildio meddiant rhy rwydd yma. Ie, sicr. Croesiad dwfwn, peniad pwysig allan gan Wozencraft. Angen i Wozencraft a Ferreira, y ddau amddiffynwr canol, fod yn mor ddisgybledig yn y canol fanna. Hughes, cyffyriad cynta. Bas ddim cystal tuag at Steph Davis. Mae mwy o amser ar y bêl gyda nhw, beth maen nhw'n feddwl. Ie, ond y broblem ydy, pam ti'n war yn y byn gwrthynebwyr, chi'n teimlo yn feddyliol sy'n well na chi. Chi'n dieddol o eisiau garwedu rhoi bêl bant yn lawer rhy cynnar yn lle cael yr hyder i gadw i am tyma fach. Mae Reeves yn dod allan o'r canol. Pas hyfryd i fewn at Hughes. Ben Hughes, nôl at Ben Wyn. Ergyd trod dde heibio'r nod, ond cyd chwarae hyfryd rhwng Hughes a Reeves i greu y cyfle. Ie. Gweld y rhediad na. Hughes rhoi'r bêl nôl fyna. Ond oedd e'n syrthio wrth e darw'r ergyd yna. Ond y mwyaf mae'r gêm yn aros yn ddi-sgôr, mwyaf hyder fydd chwaraewyr y Bow Street yn datblygu. Mae'n galed, fi'n gwybod, ie. Gwion at Dafydd a'r tîm y fforddi yn siarad â'i chwaraewyr ymwybodol bod nhw'n mynd i gorfod chwarae'r gêm hon rhan fwyaf honno fe heb y bêl. Mae'n mynd i fod yn brawf o'i ffitrwydd nhw.
Maen nhw'n hoffi'r bêl letraws yn nhw, y Fflint. Mae fe yn ei DNA nhw drwy'r gydol y tymor. Felly gweld y ffordd mae Lee Fowler eisiau chwarae Pêl-DROED. Mae'n aros gyda'r system, y system o'r tri yn y cefn ar ôl y sgellwyr yna. Go on, we got him! We got him! Go on! Good, Rhys, good, Rhys. Hughes eto yn chwilio am y symudiadau gan Josh Jones. Someone cover Joe! Someone cover Joe! Canavan mewn i'r canol, ond gormod arni. Felly y Pêl-DROED i James, a James yn falch i dderbyn y bêl yna trwy'r prynhawn. Ie, dyle fe di arafu pethau fyna, herwydd rhoi bach o seibiant i'w dîm, cael nhw felly symud i fyny'r cae, yn lle cico'r bêl rhy gyflym. Wel, nos lun, ar sgorio fydd holl uchafbwyntiau Ail Rownd Cwpan Cymru, rhai gemau chwaraewyd neithiwr, popeth ar S4C, a hynny am 5 munud wedi 10. Ail Rownd Cwpan Cymru 64 o dimoedd yn yr het. Defnydd ganlyniadau neithiwr yn y man, nifer o gemau diddorol iawn y prynhawn yma. Fel wedon ni, Dafydd yn erbyn goleuaeth go iawn. Yma ar Gae Piod yn y canolbarth, chydig tu allan i Aberystwyth. Dyma Davies, mor disgybledig, Hughes yn aros ar yr ystlys. Go on, put a step, good. Sharp! Come on a step, Rich! Come on a step, Rich! Fel Tommy'n sôn, y bêl letraws yna gan Owen, ond gormod arni. Sôn am ganlyniadau neithiwr, dyma chi nhw. Gemau chwaraewyd neithiwr yn Ail Rownd Cwpan Cymru. Buddigoliaeth digon cyffyrddus yn y diwedd i bai Colwyn yn erbyn bai Cynmel o 5-0. Goetre United yn colli'n drwm gartre yn erbyn Cambrian United a gyrraedd y 4 ola tymor diwetha. Buddigoliaeth ar maes di i Landudno yn erbyn mynydd y Fflint. A un tîm o'r uwchgyngrair allan yn barod, Llanelli yn trechu hwlffodd o 2-0 ar Bergsteb yn Heath. Pontypridd yn curo cefn cribwr o 2-1. Dim sioc, Michael, ti'n meddwl bydd y sioc braw yn rhywle? Wel, o'n i'n edrych ar y gemau, oedd cymaint i ddewis ohono fe. Yn amlwg, i ni'n canolbwyntio ar y gem hon, a ni bron y bod cwarter ffordd trwy'r gem, a mae dal yn ddi-sgôr yma rhwng Bow Street o'r drydedd haen yn erbyn y Fflint sydd ar hyn o bryd yn 9fed yn uwchgyngrair Cymru. Ti'n dal ei batid e? Na, fi'n gwybod, fi'n meddwl, fi'n gweld y rhestr o gemau. O'n i'n meddwl falle Port Talbot i giro Lido Afan efallai. Fi'n gwybod bod Port Talbot yn enw mawr o'r gorffennol a wedi llithro lawr y cynghreiriau. Ond ar i fyny, Lido Afan y ffefrynnau. Na un. Step, over the top! Stand drop! Man on now! Yn amlwg mae gemau hefyd rhwng tîmoedd o'r uwchgyngrair y Bala yn croesawu Ceycona enillwyr 2017 erbyn enillwyr 2024. Felly, mae yna dîmau o uwchgyngrair Cymru yn mynd i fe mas heddi. Beth wyt ti'n meddwl? Achos mae yna newid wedi bod o ran trefniadau yn os achos mi oedd y tîmoedd yr uwchgyngrair ddim yn dod mewn i'r gystadleuaeth tan yn hwyrach. Yn aros am eiliad, dyma Ben Hughes i'r Fflint Mwdimo yn dod ato fe. Dwi'n hoff iawn o'r syniad yma, mae rhaid i fi gyfaddau o weld y tîmau mawr yn dod mewn. Canavan yn troi tu fewn. A dacl bwysig arno fe. Mae allan am gic gornel, ie. Ie, Canavan yn dda fyna. Ond hefyd amddiffyn cryf gan Bow Street fyna. Kai! Yn ei cael, mae Joe Wozencraft wedi muno. Sorry. Gic gornel wedi cymryd yn sydyn. Phillips at y postyn pella! Arbediad safonol gan Lewis James. Mae rhaid dweud, Reeves gafodd y peniad. Oedd e'n mynd tuag at y gornel, ond am arbediad gan James. Ie, un peth yn wych am Fflint, maen nhw amrwywio cicau cornel nhw. A siawns gwych fyna i'r Elliot Reeves, ond arbediad bendigedig. Taflu fraich chwyth a crafu'r bêl rownd
y cornel. Wel, yr agosa, ni wedi dod at gol, a wedi cymryd bron 5 munud ar hugen i'r Fflint gael ergyd ar y target. Oedd y cyfle cynnar na gan Harry Owen, ond peniad da gan Reeves, ond yr arbediad hyd yn oed yn well gan Lewis James fydd yn llawn hyder. Oedd hwnna'n arbediad wych i fod yn deg iddo fe. Here we are. Nice. Hey, where are we? Come on, he's told you, come on. Reeves ar rediad. Hughes yn torri tu fyw. Guys, we're ready to gweithio nawr. Ready to gweithio nawr, guys. Am y neddgar nhw y Fflint wrth adeiladu drwy ganol y cae. A wedyn trwy'r llinellau, Yeah. a mae yna gam sefyll hefyd. Good line, good line. Ond i fod yn deg, mae nhw'n mynd i tu ôl i am ddiffyn. Bowstrit tua 3 gwaith nawr lawr yr asgell chwyth y Fflint o'n hyn. Felly, rhaid i Bowstrit fod yn wylio dwrus o hynna, ond peniad gwych gan Elliot Reeves, ond oedd yr arbediad yn lawer gwell yn oedd e. Ragorol O radd ucha. gan Lewis James. Wedi cynrychioli pen parcau a penryn coch. 2 llechen lan y tymor hwn. Wedi chwarae pob gêm yng Cwpan Cymru. A mae wedi cael 5 munud ar hugen cofiadwy fan hyn ar Gae Piod ac arbediad arbennig. Ie, fydd nôl at y gemyn a Tom, dre newydd falle yn erbyn Caernarfon, hyd yn oed Aberystwyth yn erbyn y Bari falle? Ie. Wel, ni byth yn gwybod sy'n mynd i ddigwydd mewn gêm Cwpan. Na. Dyn ni'n tybio bydde Fflint yn meddwl bod nhw wedi cael rhywbeth ar y sgorbod erbyn hyn, ond 5 munud ar hugen wedi mynd a Bowstrit yn dal i fod yn heb ildio. Mae nhw'n cael digon o'r bêl, a dyma Daniel Davies. Braf gweld e nôl yn y chwarae. Fydd yr allan. Gyda gan a wedi cael anaf cas. Cam sefyll eto. A dyma'r gemau sy'n cael ei chwarae heddiw. Abertawe Pyr, neu yr hen brifysgol yw'r tîm yna yn erbyn Trefelyn. Byddwch chi'n disgwyl i Trefelyn mynd â hi Aberystwyth yn erbyn y Bari. Gêm na'n dechrau am 2 o'r gloch. Bangor wedi ennill y cystadleuaeth o'r blaen yn erbyn Cegidfa. Caere Trelaig a thrediad da yn erbyn Treforys. Caerfyrddin, fi'n siŵr bydde Mark Eiswold am rhediad cryf yn y cwpan hefyd. Gêm ddarbu da ar y ca chwarae. Caer Sws Dolgellau. A braf gweld rhai enwau ffasiwn wedwn ni o ran Glynedd. Cwm Bran yn teithio i Llanilltyd Fawr. Cwm Bran yn llodd yr uwch gyngrair yn y tymor cynta. Sioc gwellen Llanefydd. Llanefydd yn chwarae penryn coch o'r gyngrair y gogledd. Ie, fydd hwnna'n gêm anodd i tîm Gary Lewis. Ar y gwaelod y gyngrair y gogledd ar hyn o bryd. Maen nhw'n cael tymor anodd. A'r gêm yna, Port Talbot Lido Afan, Bwcle sy'n teithio i'r traeth yn erbyn Porth Madog. A cadarnhad o'r gêm na Bala yn erbyn Ceicona. Tîm arall o'r uwch gyngrair yn mynd allan. A enillwyr o'r gorffennol, y Rhyl, yn croesawu Brickfield. Ac yna pob lwc i'r Wyddgrug yn erbyn y seintiau newydd. Ie, bron fod bob tymor, mae seintiau newydd fel sy'n nhw bron ar y cic ysmot ni'n cael mynd o gyr o Gresford tymor diwetha. Ie. Felly, sydd ddim byd yn amhosib. Os ti'n gallu chwaraewr yn mynd mewn i gemau, a ddim mwy pen nhw'n iawn, mae gobeith ar chi. Hugh. Y bêl yn giro Rhys Hughes y tro hwnnw. Ond mae rai dweud wrthyn ni agosau at hanner awr o chwarae gweitha meddiant y Fflint yn llwy reoli fel byddech chi'n disgwyl. Mae tactegau Gwion ap Dafydd hyd yn hyn yn talu ar ei ganfed, Tom. O, yn sicr, un arbediad gwych gan Lewis yn y gôl. Lewis James, heblaw o hynny, chywod mae ymddiffyn yn dda. A wedi dangos bygythiad unwaith y ddwywaith wrth wythnosol hefyd. Bydd hwn wrth i fodd gyda'r ffordd mae dîmau wedi ymateb i'r her y prynhaw yma
Ar tomen I hunain. Yn erbyn tîm o'r uwch gyngrair. Gorfod yn chweched ar hyn o bryd. Yng ngyngrair Lockstock y gogledd ddwyrain. A pas wych at Hughes. Tuag at y canol. Ond tu hwnt i'r chwaraewyr yn rhedeg mewn i'r canol yn eto Rhys Hughes y perygl. Ceisio cadw'r bêl I mewn, a mae wedi gwneud yn dda hefyd. Thomas Wyn, neith I allan am... Na, mae'n gig gol. Ond eto, Hughes y perygl, Tommy Morgan. Ie, y bêl tu ôl, a unwaith eto, chi methu amddiffyn yn erbyn cyfrymdra, y croesiad ddim yr un gorau, ond oedd y syniad yn iawn. Fy sonio ni amdani nhw cyn y gêm, y ddau asgellwr Caio Carruthers ar y chwith a Rhys Hughes ar y dde, a mae gyda nhw'r cyflymdra I greu anawsterau i'r ymwelwyr. Ie, a fi'n credu beth sy'n helpu y bwysig hefyd bod nhw'n chwarae ar cae gaswellt, erwydd pan chi'n chwarae ar y 3G, mae'n lot hawsach yn credu I tîm sy'n chwarae yn symud y bil cystal a Fflint I warin well a... Bale yn trefeiddi'n gyflymach ar y car artiffisial hefyd. Lle gan Daniel Davies, pen lan, croesiad ar ei drod chwith, lle yn y cwrt Cosby, Reeves. Reeves allan at Phillips. Phillips ar draws wyneb y gol, ond oedd hi ddim y croesiad o'r gorau gan Jake Phillips. Oedd amser ganddo fe fanna. Ie, unwaith eto, Elliot Reeves yn dal y bêl I fyny fyna. A gweledigaeth ganddo fe I ffeindio Jake Phillips, ond fi'n siŵr wneud croesiad neu ergyd oedd yna gan Jake Phillips. Fi'n credu oedd rhwng doi feddwl fyna, beth oedd ddim yn ei wneud. Ie. No, ti'n gweld Canaf yna Reeves oedd y ddau yn disgwyl y croesiad, falle bydde wedi bod yn well I fynd yn is na beth nath e. Ie, sicr, lawr o'r ochr chwith fan hyn o tano ni yn y pwynt sylwebu, maen nhw edrych yn fygythiol iawn. Taylor. Tuag at Carruthers. Hughes di wneud yn dda I gadw'r bêl mewn. Oedd ddim y bas orau ato fe o ganol ca. Ond Daniel Davies wneud yn dda fyna I gael troed nôl i'r gol geidwad. Mae'n rhaid chi ganmol Bow Street fan hyn am I chwarae disgybledig. Pawb tu ôl y bêl ac yna torri o'r gyflym a phosibl. Mae'r gecrydd yn cael ei roi I Hughes a'i freichau mas. How's that a free kick, sy'n iawn na gwion. Gen ni gyd yn teimlo na, oedd y dfarnwr ddim. Penderfyniad y dyfarnwr yn mynd o blaid y tîm yn chwarae yn yr uwch gyngrair. Mae Phillips eto ac yn derbyn y bas yn ôl ar ei drod chwith eithaf yr ergyd na wneud Josh Jones. Oedd gath ei gau lawr yn sydyn ar ergyd dros y bar. Eto gwaith amddiffynol yn dda gan Bow Street yn cau y chwaraewyr lawr mor sydyn. Ac yna'r ergyd yn mynd ymhell dros y bar. Yn rhediad pwerus mewn i'r cwrt Cosby fyna gan Jake Phillips. Ond oedd y gorffen gan Joshua ddim y gorau I ddweud y lleia. Joshua Jones edrych falle I gael rhediad yn y tîm. A dyma fe'n dod, ond Lewis James yn cyrraedd y bêl gynta. O'n i'n canmol fanna'r amddiffynwr yn cau e lawr, ond mi oedd yr amser dage I gael yr ergyd mewn trod dde, yn pwyso am yn ôl. Falle trydydd un maen nhw wedi cael, un amlwg, a dyma'r prif sgoriwr Elliot Reeves Canafan yn y canol. Eto'r bêl yn cael ei glirio, a tro hwn, Bow Street yn cyrraedd na gynta, Steph Davies yn chwilio I ryddhau, Rhys Hughes, eto Daniel Davies yn y ffordd I ryngipio'r bêl, wrth iddyn nhw edrych am y chwaraewr peryglus mae Hughes.
Shay! Shay! Help him out! Help him out! Reeves mewn i'r cwrt Cosby, croesiad. Oedd hi'n croesiad bach da, petai chwaraewr yn dod ar draws y cwrt bach. Sy'n ni'n Rhys Hughes, sy'n ni'n edrych ma'n am weddill y gêm yma, oherwydd maen nhw yn rhoi siawns i chi, achos dwi'n tri amddiffynwr sydd gan y Fflint yn y cefn, felly os gyda'r bêl yn iawn, fyna oedd hi'n mymryn yn uchlach, a mae Rhys Hughes fewn tu ôl ddyn nhw. Hughes at Modimu. Modimu, croesiad da! Oh. Wel, Josh Jones am yr eildro mewn 2 funud yn methu rhoi'r Fflint ar y blaen. Croesiad hyfryd Modimu, dyle wedi wneud yn well. Ie, sicr. Mewn ti, ôl i amddiffyn, Bowstrit fyna. A croesiad yn un da i'r postyn cynta. A dyle Josh Jones wedi sgorio fyna. Chi'n gweld rhwystredigaeth yn y gweddill i dîmau fyna. Dal i pennau, gweud. Joshua, le ti wedi claddu hwnna, machgen i. Wel, 10 munud tan yr hanner. A Bowstrit yn parhau yn y gêm. A dyma Hughes mewn i drad. Cyfle mergyd, a mae ar darget hefyd. Caio Carruthers. Na fod i gêm, Hughes a Carruthers. Dim pŵr yn yr ergyd, ond o le mwyn cael un ergyd ar darged. Mae bod yn deg i Caio Carruthers. Mae e lan yn erbyn y cawr Isaac Lee mas ar yr asgell dde yna. O'n i wedi falle meddwl, falle bydde'r ddau asgellwr yn trwco rownd, ond ni'n credu bod mwy o lwc yn mynd i fod gan Rhys Hughes yn erbyn Daniel Davies nac Isaac Lee, ond dyma Fflint yn chwarae'r bêl allan at Hughes, tyfiwn at Canavan. Chwarae amyneddgar iawn gan tîm Lee Fowler, ond mae'r sgôr yn parhau yn ddi-sgôr. Mae'r tîm o'r drydedd haen yn berfformiad amddiffynol arwrol hyd yn hyn. 36 y munud i chwarae, di-sgôr yma ar Gae Piod, yn treol gweithod drwyddo, ac yna yn wyllt gan y brif sgoriwr Elliot Reeves, a chi'n gallu gweld. Ie, ddi drad ddim yn y lle iawn gyda ddo fyna. Taro'r ergyd yn groes i'r bêl, a dim problem i'r golgeidwad fyna. Dwi'n hoff iawn o'r chwaraewr yma, Elliot Reeves. Wedi sgorio 9 gol, fi'n gwybod mae 6 ohonyn nhw wedi bod erbyn y tîm ar y gwaelod. Lee Fowler yn sôn alle hwn fod yr ymosodwr gorau yn y gyngrair ar ei ddwrnod. Wel, fi'n credu, yn amlwg mae gan fachgen digon o dalent. Nath e fethu tipyn o'r tymor diwetha wedi cael ei anaf, ynddo fe. Ond, stick on him! Brilliant, Rhys Hughes. Mae Hughes, wel, mae Gwion ap Dafydd wedi sôn am beth o'n i'n feddwl fanna. Cymaint o waith galed mae wedi wneud. Canavan wedi dod yn ddyfnach i gasglu. O'r amddiffyn yn agor lan iddo fe, ond i ergyd yn wyllt. Diddorol, bydd Lee Fowler yn teimlo'n rwystredig iawn lle ddychmygu ar yr esgyll. Oherwydd, mae pob ergyd yn wedi taro hyd yn hyn. Os ddim siap yn nhw bod nhw'n seithi, bod nhw'n mynd i drwblu'r golgeidwad o gwbl. Mae Canavan tro yna, Reeves wedi wneud e, Joshua Jones wedi wneud e. Felly, pan nhw'n cael eu hunain mewn sefyllfaodd, ddim yn gallu bwrw'r targed, mae wedi'n methu'n... Lee yn gofod prithro. Taylor yn mynd i hun a pam lai. Josh Taylor o ryw 5 plath ar hugen. O ganol y cae. Fydd gwylio gormod o'r tîm arall yn seithi. 10 gol tymor diwetha i'r Turfs yn Tregaron. Hwn yn gam mawr lan i chwaraewyr Bowstrit. Ond fe fydd Gwion ap Dafydd a'r cefnogwyr wrth i bodd yn y ffordd maen nhw wedi cystadlu yn yr hanner cynta yma, wedi amddiffyn mor dda a chreu hanner cyfleoedd hefyd wrth ymosod.
Ie, mae 6 munud i'r egwyl a chywod, os bydd bwysyn mynd mewn ar yr egwyl, dyn nhw'n bles iawn mynd ni gyda'i gwaith nhw os gyn nhw gadw y gêm a'n di sgôr dan yr hanner. Wel, chi'n gallu gweld oddi wrth i gorffe pa mor rwystredig yw e. A Steve Evans wrth i ochr e'n sgrechen ar y chwaraewyr. Cymaint o brofiad gan y ddau. A nawr maen nhw'n ceisio hollti amddiffyn Bow Street. Ac eto, mae'r Piod yn sefyll yn gadar. Ben Hughes i'r Fflint. Lle mas ar y dde, os nhw'n gallu bwydo Reeves. Reeves. Dawnsio i ffordd yn rwydd heibio. Y gwrthwynebwyr ac yna'r ergyd Ishel! Isaac Lee o bellter, mae'n hoff iawn o gario'r bêl mewn i hanner gwrthwynebwyr. Cyfle da. A mae'n llaeth, beth ti ddim yn disgwyl fe bod bachgen sy'n warin ymddiffyn yn cerdded mewn 20 llath allan. Bwrw bêl yn bert fyna, ond llathyd. Chod draw i'r postyn. Dipyn o sôn am y gŵr yma falle'n symud i gyngrau'r proffesiynol yn Lloegr. Sôn am Walsall mewn amdano fe, sawl clwb proffesiynol arall. A disadwn nesaf, fe fyddwn ni yn dychwelyd i'r uwch gyngrau'r. A fydd y gêm fyw ar sgorio yn dod o Met Caerdydd, campws King Coed. Met Caerdydd yn croesawu y Fflint, y cyfan yn fyw i chi ar-lein o 5 o gloch ymlaen. Met Caerdydd wedi cael rhywfaint o adfywiad erbyn hyn. O dan arweiniad Ryan Jenkins. A'r bas ymlaen i hollti amddiffyn y Fflint, dyma Rhys Hughes. Eto'n gwibio i ffordd mewn i'r cwrt Cosby. A Jack Fflint sy'n wedi cael llawer i wneud yn yr hanner cynta yn effro i'r perygl. Ie, fel gol geidwad, nath e'n dda fyna. Oedd hi ar linell. Canefan, o'n dewis y llwybr tu fewn a digon o le allan ar yr asgell. Maen nhw'n cadw'r meddiant wrth iddyn nhw bwyso am y gol agoriadol yma. Ond canmoliaeth uchel fan hyn i amddiffyn y Bow Street o'r drydedd haen yn chweched yng nghynghrau'r lock, stoc y gogledd ddwyrain. Maen nhw'n gil ac yna Mwdimo sy'n derbyn a cam sefyll a diffyg. Disgyblaeth mae rhaid i chi ddweud, Tommy, fanna yn edrych reit ar draws y llinell. Wel, sicr bydd Lee Fowler yn gandryll fyna, herwydd digon amser gyda Mwdimo i edrych yn gros i'r llinell am ddiffynol a ddim mynd a cam sefyll. Mae un peth mae Lee Fowler wedi wneud, wedi dangos parch fan hyn at Bow Street, achos mae'r tîm yma sy'n ar y ca i'r Fflint. Mwy na lai, y cryfa maen nhw'n gallu rhoi mas. Ie, yn sicr. Hughes i mewn, Rhys Hughes! O, defnyddio tu allan i'w drod dde i geisio grymanu'r bêl, cyfle gore y tîm cartre yn yr hanner cynta yma i ben yn ei ddwylo. O'r siawns fyna, sy'n bigo i ben fyny, o Cae Carruthers yn hollol rydd yn canol y cwrt Cosby fyna. Petai wedi mynd mewn i gol wych, ond a ddefyd yn well falle rhoi'r bêl na yn gros i Cae Carruthers. Ond unwaith eto, hwn yw'r bachgen sy'n creu'r problemi i y Fflint. O'r bas tu fewn, pas yn wych. Cyfle fan hyn! O, arbediad da arall. Ie, i fan deg i Lewis James fyna. Oedd e fel sydd wedi colli i falans am un eiliad fyna. Canaf yn dod tu fewn. A wedyn, mae fe'n troi drod dde allan a rhoi allan am gic gornel. O, Ben Hughes, mae wedi bod mor ddisgybledig yn aros ar yr ystlys, yn torri tu fewn fanna ac ar ei drod dde ergyd eisiau at y postyn agosa. Croesiad mewn, eto, Bow Street yn ennill y peniad. Llai na 2 funud tan yr hanner, a'r gic rydd yn mynd yn erbyn y Fflint, y drosedd gan Hughes.
Ond y gŵr yma yn derbyn y bêl, sgiliau bach da, Tom. Ie, yn sicr. Ond os rhywbeth, mae fe'n dod tu fewn gormod. Yn lle bwrw, mynd tu ôl yn ddiffyn a cael y croesiad fewn yn syth. Mae fe'n arafu dod nôl yn gros sy'n cael popeth lan i gyd chwaraewyr. Mae'n dod nôl mewn i'r traffic fel petai. Odi, ie. Wel, i mewn i'r funud ola. Mae'r gŵr yma Gwion at Dafydd y munud wrth i fod. Bydd ddim llawer yn cael ei ychwanegu. Byddwn ni'n meddwl. Munudau holl bwysig yn rhediad y gêm i chi'n teimlo fan hyn. Y Fflint yn ceisio cyflymu'r tempo a'r cyflymdra wrth nhw edrych am y gôl agoriadol. Reeves yn croesi reit ar y postyn pella. Ac yna'r ergyd ar gôl am Ben Wyn sydd wedi chael ei. Taran o ergyd, y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. Maen nhw wedi cael ei heiddiad, mae rhaid i chi ddweud y Fflint. Ond mae'n greulon ar y Bow Street. Wedi hanner amddiffynol mor effeithiol. Ond Ben Wyn, ergyd trod dde, hyfryd i roi'r ymwelwyr ar y blaen. A'r drothwy hanner amser, Bow Street dim, y Fflint 1. Ie, lawr asgell, chwyth, mae unwaith eto. A tro hyn, gyda Carruthers methu delio gyda'r bêl ac Ben Wyn, cyffyrddiad cynta gwych i fewn i'r rwyd, yn uchel i'r rwyd ac reit ar drothwyr hanner amser. Wel, bydd Lee Fowler yn rhywbeth gwahanol ag ei weid, ond ni tybio, falle yr un peth bydd e'n gweud wrtho i dîm yw bych chi fod digon da a digon clinigol yn y trydydd yn yr rhan mwyaf pwysig o'r maes yn yr hanner cyntaf. Wel, yn dychwelyd o anaf Ben Wyn, gath ei anafu lawr yn Hwlffordd yn gynharach yn y mis, ond yn dychwelyd i gychwyn y gêm heddiw a yn gorffen yn gampus. Ym gobeith i Lewis James yn y gôl i arbed yr ergyd na. Am dychwelyd, tam ti'n cael asgellwr nôl yn ymddiffyn i fai fyna, oedd Gae Piod yn rhoi'r y bêl bant yn rhy rhwydd fyna, cael y bêl yn dan i drad ac y bêl yn cwmpo i Ben Wyn, a wedyn mae fe'n cosbi'r y Piod. Os yna gyfle fan hyn, Carruthers yn croesi bêl yn cael ei glirio. Chwpan ola Richard Wright o'r hanner, y gôl agoriadol yn dod yn y leiliadau ola, y gôl holl bwysig i Ben Wyn. Fe yn claddu'r bêl, heibio i Lewis James yn y gôl. Mae wedi bod yn hanner amddiffynol arwrol i'r Bow Street. Maen nhw'n gwneud mor dda, ond gôl Ben Wyn ar drothwy'r hanner amser yn rhoi'r fantais i'r Fflint. Maen nhw wedi cael cyfleoedd da, Owen ac Elliot Reeves, Rhys Hughes oedd yr un am lyca. Ond y sgôr ar hanner amser yma ar Gae Piod, y fantais i'r ymwelwyr. Bow Street dim, y Fflint 1, ac yn y cyfamser fe newn ni edrych ar uchaf bwyntiau. Gêm neithiwr yn Ail Rownd Cwpan Cymru. Bai Colwyn yn erbyn Bai Cynmel o ffordd Llanelian. Gyfle ledu'r chwarae i Aaron Williams. Williams groesiad, mae'n ddifn iawn o dan y golwr. Y beniad yn taro traws Solford oedd yno o bawb. Yr amddiffynwr canol i hangfa i'r ymwelwyr. Yr groesiad ddifn uchel gan Williams a Solford. Dyle fod i sgorio, yn taro traws nath o. Sam Hart ar gic rydd, mae'n ddifn iawn o dan drwy'n y golwr sy'n dyrnu bêl allan. Solford arbeniad, yr arbediad yw wirthiol wedyn gan y golwr James Roberts yn nadu honna lanio yng nghefn y rwyd. Y gic rydd yn achosi broblema yn y cwrt 6. Broblem iawn i ffod, ddim o tro cyntaf yno. Rwy'n fai Colwyn ar y blaen. Williams dros gamu lawr y dde, groesiad i mewn tuag at y post yn y gosod. Ac yno ar y cwrt 6 oedd yr Aaron Williams arall. I roi Bai Colwyn ar y blaen, 12 munud o'r hanner cyntaf meddill. Nhw wedi curo a curo ar y drws. A trona, mi oedd Williams yn glinigol.
Mae yna gyfle wrth ymosod i fai Colwyn. Jordan Davies lawr y dde. Mewn efo i'r cwrt Cosby, llithro nath o. A mae Gicor Smotyn. Yr dyfarnwr wedi penderfynu fyna drosedd. Dwi'n meddwl gan Ryan Roberts. Ond am llawer o chwaraewyr bai Colwyn yn gofyn am Gicor Smotyn. Davies. Yn pasio'r bêl. Yn hawdd. I gornel Isa Rwyd. I ddyblu mantais y tîm cartra. Y golwr yn mynd un ffordd. Jordan Davies yn pasio'r bêl y ffordd arall. Pas lai Eunice Cagbo. O'n torri mewn. Mewn i cwrt Cosby, thyn ni'n ôl. I Robles, mae'n dair. A rwan, sa'ch chi'n meddwl bod ti'n os da ar fai Cynmel. 2 gol o fewn munud. Louis Robles, yr ymosodwr arall, yn cael gol iddo fo hun. 3 ymosodwr wedi sgorio yn ar cynta. Tor Colonus i fai Cynmel. Fai Colwyn tair, fai Cynmel ddim. Fod, chwilio'r i ddau Aaron Williams, dy cefnid Cawli. Gyffyrddiad gwych gan y cefnwr de. Geisiwm dibio i Cawli. Groesiad, mae'n un David at y postyn pella. Robles arbeniad, Aaron Williams. O, sut ar y ddiar. Nath Williams yn mydno taro'r targed. O 3 llath. O'n dweud bod o'n ymestyn. Golwr roed y pwys arno fo. Yn goddormod Anni. Dylion fod yn gefn Rwyd. Am i ail gol o'r gêm. Nash. Chwilio'r iddau Cargbo, cyffyrddiad da gan Eunice Cargbo'n taro roed ochr i ergyd. Roedd yn fleir fanna. Cargbo. Sam Hart ar gig gornel. Chodi fyny teg at y mil o cwrt 6. Rhys Nash o'n dod i mewn. James Owen a cyfle ar ei tu nôl i mewn i'r cwrt Cosby. Thyn ni'n ôl i Maguna. Maguna, groesiad. Teg at Jamie Cumming ar ddau eilydd yn cyfuno i rwydo'r bedwaredd gol i fai Colwyn. Groesiad da mewn gan Maguna. Jamie Cumming yn manteisio ar y foli. Dim gobaith i'r golwr. Maguna. Isaac Agbo, o'i frawd o'i flaen o. Derbyn y bel rwan. Mewn i Max Maguna yn y cwrt Cosby. Maguna ar ergyd. Yr arbediad yn un dda gan James Roberts. Symudiad da gan Mike Colwyn lawr y chwith. Max Maguna. Bron y sgori gol gynta. I Mike Colwyn. Maguna gwneud y dda. Ergyd. O, mae'n gol. O, dito gan Max Maguna. Yr eilydd ifanc, 2 ar 15 oed, bachgen lleol, tyfu fyny efo'r clwb. Oedd ei dad o chwarae'r clwb, ei dad o dal ei weithio'r clwb. A mae hwnna yn glincar gan Maguna. Cofiwch am eich bwyntiau gyda llaw tipyn o benwthnos Ail Rownd Cwpan Cymru wrth yn bod ar rownd yma Clwb Cymru Cymru yn ymuno yn y gystadleuaeth. Byddwn ni'n gyda chi toc wedi 10 o gloch, nos lun ar yr iPlayer hefyd. Siôn Myredith, rhywun sy'n nabod yr ardal ma'n dda iawn sydd wedi bod yn cadw cwmni i fi yn gwylio'r hanner cyntaf yna cyn i ni edrych ar y digwyddiadau. Wel, am ymdrech gan Bow Street, ond falle bod ni'n cael yn sgoffa bod ni'n gêm greulon yn ildio reit ar y diwedd fan yna. Ie, funud ola fyd. Y tafliad cynnar a'r cyffyrddiad gyda Reeves yn torri mewn. Oedd na gyfle falle jyst i rhoi'r allan am gornel, ond ie, caled reit ar y diwedd ar hanner cyntaf, achos o'n nhw wedi brwydro yn galed i fynd mewn gobeithio yn ddim. Tripyn o ymdrech o'r teg gan Bow Street, o drydedd haen jyst i atgoffa chi. Mae'n man i ni weld y gol gan bod ni'n sôn amdani. Fflint, mi o'n nhw'n bwyllog, o'n i'n gwrando ar y tîm y fforddi yn gweud cadwch eich pennau, ond fan hyn, chi'n gael y tafliad cynnar yna yn gyflym, y cyffyrddiad, popeth yn cyfuno. Ie, cyffyrddiad gan Reeves i ddechrau, wedyn Benwyn, dys neb yn arbed honna, mae'n gampus y gol. Toppins ti'n galw yn Saesneg, ond falle Fflint ag at y diwedd yn jyst yn dangos y safon
o rhan chwarae yn Uwchrain Cymru yn drwy'r ffwyth. Ie, achos ddim wedi bod yn hanes fel yna yn y hanner cyntaf, ond oedd e, achos oedd Fflint wedi bod bach yn wastraffus i ddweud y lleia. Ie, a hefyd cyfleuon da i Bowstrit, i fod yn deg. Steph Davies, mae fe wedi ennill i rhan fwyaf i beniadau i Bowstrit. Ond hwn oedd y cyfle, mae'r gol geidwad yn neud arbennig. Ie, Reeves yn ei chanol, ni'n sôn am Reeves cyn y gêm yn dyn ni. Ydy, ti'n disgwyl i'r gol geidwad. Dwi ddim yn mwyaf, ond mae fe'n athletic o ran i arbedi hwnna. Hon oedd falle y cyfle gorau. Josh Jones yn ei chanol i o ran Fflint. Ie, hon oedd y cyfle gorau. Jyst yn luno nôl chydig, a dyna pan Jake yn ein arbennig dda, jyst yn dod mewn, oedd na falle cyfle iddo fe cymeryd ar yr ergyd, ond jyst yn golieddu nôl, a dyna pan mae'n mynd nôl yn bell dros y bar. Cyn i weld Josh Jones eto yn cael cyfle fan hyn. Wel, sôn am James Lewis yn y gol o ran Bowstrit. Dim yn mwyaf o ran corff, ond fi'n gwybod maen nhw'n ildio, ond yn gwneud tipyn o waith da yn yr hanner cyntaf yna. Ie, mae wedi chwarae chydig o Pêl-DROED yn Benryn Coch, fe wedi cael profiad o chwarae yn Gogledd yn yr Cymru North. Ond ie, mae fe'n ein arbennig o dda, dyna beth i angen o ran y tîm cartref. Gol geidwad sydd yn mynd i neu arbediad. Mae'n cystal â gol i ryw raddau, honna o bellter. Ond Fflint i fod yn deg, maen nhw wedi bod yn curo ar y drws yn de, a wedyn dyna'r gol ar diwedd y gêm yn falle'n heiddi bod chydig ar y blaen. Ben Hughes a'r cyfle yna, mae fe wedi dal yn sylw ni hefyd. I fod yn deg, o ran Fflint, maen nhw wedi gwneud job proffesiynol oni, pan maen nhw cyfleo ddim yn mynd mewn. Neges o'r ochr oedd cadwch eich pennau, pidwch poeni, dalwch i fynd. Maen nhw wedi cymryd on o ddifri go iawn. Wrth gwrs bod ni, ond cofia, dyw Bowstrit ddim allan o'r gêm yma. Yn siomedig, fod nhw ddim wedi mynd mewn yn hafal. Un i ddim, mae'r gêm ddim dros o bell ffordd. A maen nhw wedi cael cyfle hefyd, o'n i sôn am Rhys Hughes cyn y gêm, gath rhyw fflach fach. Ar ôl y 10 munud cyntaf, chi'n gweld nhw'n setlo mewn y gêm i fod yn dig. Ie, fe yw'r outlet fel petai i Bowstrit lawr yr ochr dde. Mae dati Caio Cyrrydders ar ochr chwith hefyd sydd wedi bod yn weithgar. A fel yn eisiau sôn, Steph Davies sydd wedi ennill rhan fwyaf i gyfleon yn yr ar. Ond efo honna, i fi, jyst yn gobeithio bod e digon da, bod e gallu gyda fe i cymeryd ar ei dro'r chwith, ond penderfynu mynd ar y dro'r dde nath e. Ni'n cael cwmni, gwr pwysig, fan hyn, llywydd, Bowstrit, Wyn Lewis yn ymuno gyda ni. Prawn da, Wyn? Prawn da, diolch yn fawr am ddod. Wel, diolch am y croeso, mae rhaid ni sôn am y gêm yn syth fyna. Beth oedd yr ymateb pan math o gol hwyr na mewn? Oedd gymaint ymdrech yn mewn i'r boes, a fel ni'n dangos nawr, gyda ni cyfle i ddoi yn hunain, ond just, reit ar y diwedd fyna, anffodus anheg. Ond mae'n rhywbeth mewn, mae digon o ysbryd yn y boes, mae'n boes ffit iawn, so gobeithio gymryd ni taro nôl, a ni'n wario lan i'r ffordd ni moyn wario. Ni'n lyco wario ail hanner. Y cop, e? Y cop, ie, na ti. So, bwy o wyr, gallai rhywbeth ddigwydd. Felly, nes i weld ar y dechrau, Bowstrit yn penderfynu newid ochrau. Oedd hwnna wedi cael ei benderfynu, felly? Sen ni'n tybio, ie. Ie, sen ni'n meddwl, ie. Guaranteed. Beth o'ch chi'n disgwyl, beth o'ch gobeithio chi o ran diwrnod fel heddi o ran y clwb? Wel, just, cysadlu, fel ni wedi wneud yn hanner cyntaf, cysadlu ar y ca, torfach teulu, fel ni'n gwybod. Dyw Fflint yn y tîm sy'n o'r mwyaf gyfnogwyr gyda nhw. Bai Colwyn mae 2 flynedd ôl, oedd canodd ar ganodd, sy'n digon te. Ond mae'n mynd i ddonod da iawn i'r clwb o dechrau'r diwedd. Fel llywydd, fi'n falch iawn o pawb sydd yn glwm ar clwb a'r chwaraewyr, y cyfnogwyr, y sicr i'r pwyllgor. Fel y ti'n gweld bore yma, mae pawb wedi gweithio'n galed iawn i wneud, y lle mae'n edrych yn arbennig iawn iddi, dwi'n Do, mae gran ma, fel maen nhw'n gweud. Mae yna hot dogs ma, ni wedi cael hot dogs hefyd, fi eisiau ni fod yn mwynhau hynny. Ie, fain o waith sydd, dim just heddi, ond o wythnos i wythnos, o fus i fus, fain o waith sydd na i gadw clwb ar y lefel yma i fynd. Wel, mae'n syndod, a'r cost i'r cadw clwb i fynd. Mae'r ca yma yn edrych yn arbennig heddi. Mae sôn yn digwydd ar warau bach, mae lot o waith mewn i fe, mae lot o foes yn gwirfoddoli amser i gweithio ar y ca. Ni wedi cael bach o noddau newydd nawr i helpu ni, ond mae lot o waith mewn trwy'r amser ar y ca, wrth gwrs o ran pwyllgorau, bethau off y ca, trefnu heddi, mae lot bethau'n digwydd trwy'r amser. Mae'n ddiddiwedd ar y lefel yma, mae pobl yn meddwl, ar y lefel uchel, mae pobl bisi iawn, ond mae'n lefel hyn hefyd. Ond mae'n beth ti'n neud efe. Dyn ni'n ffodus iawn fel clwb i gael pwyllgor arbennig, lot o gwirfoddolwyr arbennig, mae cadeirydd arbennig gyda ni nawr yn amlyn, a so gobeith am gyrru dynodau fel un eto. Yn aml hefyd. Llywydd arbennig hefyd, croeso arbennig. Mae'n ddiddorol, ni'n clywed enghraifft o un clwb
fan hyn, Sean, pan chi'n meddwl jyst am y clybiau yn y canolbarth. Mae yna ddegau o glybiau canodd ar draws Cymru. Mae'r gwaith sy'n mynd mewn ar lawr gwlad, ar gwirfoddolwyr. Sa'n gwybod le bydden ni o ran cyngreirio hebddyn nhw? O, yn hollol, pobl yn neud yn di-dal, a fel ti sôn yn dod mewn a neu oriau hwyr gyda'r nos i neu siw bod y car mewn cyfle. O'n i'n meddwl falle byddwch chi'n cael tractors trwm arno fe i creu bach fwy o pen tost i'r Fflint. Ond ffaith amdani yw, mae clybiau bach fel hyn, heb y gwirfoddolwyr, mae'n amhosib cynnal a chadw. Na, ni, clyw. A Wyn, diolch yn fawr iawn. Well, ni fynd ni ar y cair yn y bryd, mae'r chreuwyr yn dod nôl. Le ni mynd ar ôl y gym, na'r cwestiwn pwysig. No, right, na fe, ni wedi cael yr adeg. Un i ddim yw i, maen nhw dal yn hon ar ôl y perfformiad hanner cyntaf na. Gewn ni weld, os na sioc i fod fan hyn yn Bow Street. Fflint yn y blaen o gol i ddim. Nôl â ni felly at ein tîm Sylwebaeth. Ie, diolch Dylan. Tommy Morgan wrth yn ochr i Gwion ap Dafydd, fe fydd e'n rwystredig fel y chwaraewyr, dwi'n siŵr i ildio'r gol mor hwyr yn hanner cynta, Tom. Ie, ond y peth yw, rhaid ti fynd mewn agwedd positif fel reolwr ar y hanner amser, chi'n ei wneud yn dda i gadw'r sgôr lawr, a just ildio un camgymeriad cyrraeddus hwnna, ac yn sicr, mae'r gêm iddyn nhw, dal i fod iddyn nhw, oherwydd chybod gol tu ôl, gall rhywbeth ddigwydd yn yr hanner, a fel nhw'n gweud ar yr egwyl fyna, maen nhw'n hoffi chwarae lawr tuag at y gol yma yn yr ail hanner. Un peth o'n i'n trafod hanner amser, Tommy, yn dyfe, oedd falle tactegau. Ydy'r Bow Street yn mynd i aros nawr gyda tactegau maen nhw wedi gweithredu yn yr hanner cynta, geisio falle allu ti ddisgrifio fel cadw'r sgôr lawr, neu ydyn nhw'n fodlon mynd amdani? Wel, mae yna i fyny reolwr ni we. Dyn ni'n tybio falle cadw pethau fel maen nhw ar hyn o bryd am 20 munud, a wedyn rhoi real go iddi yn yr 20 munud ola. Y gol Ben Wyn reit ar y 3/4 awr sy'n gwahanu'r tîmoedd. Nath e orffen yn gampus i ddeud y gwir, oedd hi'n daran o ergyd i'r gornel ucha. Dim gobeith i Lewis James yn y gol sydd wedi perfformio'n arbennig o dda. Ond y Bow Street sy'n cychwyn yr ail hanner gyda chydig o sgiliau diddorol. Godi'r bêl yn uchel i'r awyr, bêl yn torri pwysau ar Isaac Lee. A Modibo taflu'r bêl yn hir, yr holl bwysig bod Bow Street yn aros yn y gêm. Maen nhw'n dod o hyd i Caio Cyrraeddus. A mae wedi'i wneud yn dda i guroedd un cyfle i groesi. Ond Jake Phillips yn cynorthwyo Isaac Lee yn yr amddiffyn, a maen nhw'n clirio'n llwyddiannus. Ferreira sy'n mynd o'n at Lewis James. Wel, Lee Fowler, ni'n siŵr bod e wedi cymryd anadlorydd had hanner amser yn gweld y gol na gan Ben Wyn yn mynd i mewn. Bydd e'n gweud siŵr o fod, wel, it was only a matter of time, ond wedi gweud ni, dwi ddim wedi gweld e'n rhwydd, nag yw e? Na, fi'n credu, fel reolwr, mae dy ge... Mae fe'n moyn lot allan o'i chwaraewyr. A mae fe'n wir, sag chi'n yn rhoi y challenge iddyn nhw. Maen nhw'n mynd i, falle, ddim wneud i gorau, ond sicr mae fe moyn y gorau o chwaraewr, dim yn pob gêm o'r dechrau i'r diwedd. A fi'n credu, fel reolwr, mae fe hefyd yn un onest. Pan maen nhw'n colli, fi'n siŵr Mike, falle bod ti wedi gyfweld y salgwaith ar diwedd gêm, ti'n cael yr onestrwydd na, ti'n cael gyda pob reolwr. Na, mae rhaid dweud, mae'n wastad yn gyfweliad diddorol gan Lee Fowler. Ond un, fel mae Tommy'n awgrymu, un onest iawn. A'r bas ymlaen at Steph Davies, a nath i cadw'r bêl mewn. Ie, rydw fan hyn, golygu. Cedi tew Caio Cyrraeddus sydd yn gadael. A'n siglo i ben, falle tew anaf yw hwn.
Felly, yn cymryd I le fydd Courtney Perkins 2 oed wedi bod gyda tîm datblygu'r Dre newydd a'r Seintiau newydd. Ond ergyd efallai, nes ti bigo mas Caio Cyrrydders a Rhys Hughes ar gychwyn y gêm, Tom, bydde'n dwy llodrus ac yn beryglis o ran y Fflint. Ond hefyd, chwyd, mae Perkins, mae gallu gyda fe fi'n hibo chwaraewyr, mae'n bach o... hefyd yn perchen dipyn o gyfrymdra, felly am bydd yn gwrdd le mae'r gol, so bydd yn diddorol weld sut mae fe'n I setlo mewn lawr y asgell chwith yma. Mudimu, chwaraewr ryngwladol I Zimbabwe. Cyd chwarae. Ochr y cwrt Cosby, Bale yn rhedeg yn garedig i'r Fflint dros dro, ond yna y Bow Street yn clirio lawr at y capten yr ymwelwyr, sydd dim ond wedi ennill 1 gêm oddi cartre y tymor hwn, yn ennill yn Llanelli, a hynny yn wych o 5 I ddim. Ond eblaw am y pwyntiau yna a pwynt yn y bala, dyn ddim wedi bod ar ei gorau oddi cartre. Ac unwaith to, gwaith da, pen pella. Rhys Hughes. Troed uchel fan hyn, Tom. Wel, sicr yn edrych yn uchel I ni. Fod yn deg, Steph Davies yn rhoi I ben mewn. A Harry Owen I drod yn edrych yn uchel I ni. Bow Street na'n lwcus ddim I gael cic rydd yn fanna. Taylor, Mudimu ar draws ac yn Fflint yn tecluso. Wyn y sgoriwr allan at Phillips, ond gwaith gan y cefnwr Thomas Wyn. Ie, darllen beth oedd Jake Phillips yn mynd I wneud fyna. Ond fi'n siŵr, Deli Fawr eisiau I chwaraewyr roi'r gemau i'r gwely yn gynnar yn yr ail hanner gyda gol arall, neu 2 falle. Ond hra mae'n mynd ymlaen, falle bydd nerfysrwydd yn mewn I chwarae nhw. Bydd I sôn y pa mor bwysig oedd I o ran canolbwyntio tuag at ddiwedd yr hanner cynta. Ac yna Fflint yn cael y gol agoriadol holl bwysig. Mae yna anaf fan hyn, un o chwaraewyr y Bow Street, anaf i'r pen, felly y gêm yn cael ei oedi. Hughes yw hwn? Ie. I'r pen, fi'n cael ei, Tom? Ie. Sicr mae wedi bod yn llond llaw praw yma I ymddiffyn y Fflint. A'r cwestiwn amlwg wedyn sy'n cael ei godi, Tom, yw gyda chwaraewr sy'n edrych mor gyffwrddus yn erbyn chwaraewyr o'r uwch gyngrair, Aberystwyth yn edrych ar y crwt ma, Rhys Hughes? Wel, dylen nhw fod. Dyma'r Bow Street yn dod yn gallu creu cyfle. Tackle dda. Daniel Davies oedd ar dacl ar Rhys Hughes wedi amseru'n dda I ddod nôl at yr ysgellwr yma. Mae'n amlwg yn gallu chwarae ar lefel yn uwch, Tom. Ie, fi'n credu bod nes I weld sawl gwaith tymor diwetha. Gath ei gynnig, fi'n credu, mynd oedd Penrhyn Coch ar ei ole yn yr haf, ond nath ei benderfynu aros gyda Bow Street am dymor arall. Felly, byddai'n diddorol felly y mis Ionar a bydd 'na diddordeb o glybau eraill amdano fe. A mae rhaid sôn am y Bow Street. Falle nhw fydde'r cynta I ddweud bod nhw ddim cweit ar eu cryfa fel o'n nhw y tymor diwetha, 4 chwaraewr yn gadael dros yr haf I chwarae ar lefel yn uwch. Ie, colli 2 chwaraewyr Penrhyn Coch, 2... Sgiliau da fan hyn, cyfle I greu. Hanner cyfle Josh Taylor. Hanner cyfle fanna I Josh Taylor tu fiwn i'r cwrt Cosby. A Fflint yn gwrthymosod yn colli'r bêl hefyd. Ond y bas tu fiw yn ceisio holli'r amddiffyn ddim yn gywir.
hwnna'n gyfle da. Ie, mwy amser ar y ben na chi'n meddwl fyna. Nutting fyna. Galle, o digon amser gamu mlaen fyna, pigo rwy'n allan, yn y sicr. Pan chi'n cael, ddim yn cael lot o amser ar y bel, pan chi'n cael amser hynny, chi'n dieddol i gael gwared i rhy gyflym. Mae un peth wedi sylwi, Tom, ni wedi wario rhyw 7 munud yn yr ail hanner. Mae fel sy'n chwaraewyr canol ca Bow Street wedi cael mwy o le na beth wnaethon nhw yn yr hanner cynta. Ie, ti'n iawn fyna. Ac eto, Perkins yn rhoi pwysau ar Lee ac yn ennill tafliad i'r Bow Street. Ar ei holi, o gol i ddim. Ryan Evans, chwaraewr canol cawth o ochr Garmon Nutting wedi gofod gweithio mor galed. Di Fflint heb dihino eto fi'n credu ers yr egwyl. Hefyd yn credu, mae 4 cefn Bow Street wedi symud lan rhyw 10 llath yn yr hanner cyntaf nhw amddiffyn reit allan i Cwrt Cosby, ond yn yr ail hanner yma mae nhw wedi mynd allan tiw 10 llath yn bellach i fyny. Wel, pas wych fanna gan Ben Wyn, ond Ben Hughes drian yn torri tu fewn ar ei drod dde, ond bydd e'n dweud bod y bel wedi erlamu, Tom. Wel, nath y bel godi o flanau, ond wedi Ben ddim dros y bel o dde. Gedi bod y gwynt wedi godi rhywfaint hefyd yn ar ddechrau'r ail hanner. Wedi cael Callum Ferreira wedi gwneud gwaith da, 8 ar 20 oed. Oedd e'n tîm y tymor yng Nghyngrair y Gogledd Ddwyrain y tymor diwetha Ferreira. A wedi gwneud gwaith da yn edrych ar ôl ymosodwyr y Fflint y prynawn yma, Tom. Ie, mae fe a Wozencraft, o'n i'n gweud, dwi'n naw gol mod wedi ildio tymor yma yn y Gyngrair. Sgiliau da fanna gan Perkins, Steph Davies, ond yn llithro. Mae bas ddim cweit o'r gywir y gallai fod. Ond y Fflint yn chwarae'r bel yn dda, lawr yr asgyll. Chwyth yna, a mae yna gyfle fan hyn, Hughes yn y... gwaith da gan Wozencraft. Thomas Roberts. Thomas Roberts oedd i fi. Canavan. Ac yna'r croesiad i mewn at y postyn pella. Roberts eto. Gwaith amddiffyn da gan Roberts. Mae fe'n chwarae fel cefnwr chwyth fi Thomas Roberts, ond yn y ganol amddiffyn arfer chwarae, chi'n gallu gweld yn ni pan mae fe'n amddiffyn. Mae fe'n cael ei dynnu mewn i'r safle dda fe'n hoffi chwarae. Mae Cael a Chali wedi bod yn yr ail hanner yma, Bow Street yn cael mwy o'r bel, ond dyma'r Fflint yn dod eto lawr yr asgell chwyth a mae'n dacl dda a mae'n gic gol. Rhys Hughes yn gwneud gwaith amddiffynol effeithiol i fynd gyda'i berygl yn y llinell ymosodol. Ie, mae digon hawdd fod yn chwaraewr sy'n gallu mynd mlaen yn dda, ond mae'n hefyd fod yn helpu allan chymddiffyn, a mae Rhys Hughes yn dangos yna bod y 2 ochr i gemau, felly sy'n dipyn o fargen pan chi'n arwyddo rhywun fel yna sy'n gallu amddiffyn a ymosod a sgorio goliau. Gŵr yn y llun fan oedd Joe Wozencraft yn partner i Ferreira yn y canol yr amddiffyn wedi symud o'r Llanfair y Miallt yn yr haf. Phillips, Lee y tu allan, iddo fe'n carlamu ymlaen yr amddiffynwr canol mawr ar sgiliau da i drad. Ond Perkins yno i'w rwystro yr eilydd. Ie. Ddim yn rhy sicr beth ddim yn gwneud ar bel fyna dde, pan chi'n cael amddiffynwr mor bell i fyny ar maes. Maen nhw ddim bob amser yn gwybod beth i wneud. Tafliad hir gan Jake Phillips a mae wedi llithro allan a fe fydd hi yn gic gornel gynta'r ail hanner i'r ymwelwyr. Phillips yn edrych i gymryd un syth a maen nhw wedi gwneud hynny. Mae'n 2 yn erbyn hun a dyma Phillips
yn croesi yn ddwfwn ar y postyn pella. Bale yn rhydd, Canavan ar trad cyflym, Bale yn gwyro allan, mae Lee fyny o'r cefn. Byddai ail gol yn greulon ar Bow Street. Maen nhw wedi gwneud yn dda yn yr ail hanner yma. Ni'n agosau at yr awr, a dim ond gol sydd yn ei gwahanu nhw. Bow Street dim, y Fflint 1, Ben Wyn ar drothwy'r hanner yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ni wedi gweld mwy o'r Bow Street yn fygythiol yn yr ail hanner, ond nawr hyder y Fflint yn cychwyn codi, a dyma Josh Jones yn croesi'n isiel. Bow Street yn gweld hi'n anodd i glirio. Jones eto yn y symudiad. Maen nhw wedi bod yn amyneddgar ac yn ddisgybledig y Fflint trwy gydol y gêm. Lee at Phillips sy'n gallu mynd gyda'r drod chwith neu troi dde. Ond eto, Perkins. Ond yn colli'r bêl tro hwn, croesiad peryglis a'r cyfle mae'r ail bêl yn gwyro a rhyw ffordd rhywsut. Mae ymddiffyn Bow Street yn clirio dros dro yn unig a'r ergyd gan Josh Jones yn syth i ddwylo Lewis James. Bow Street yn ffodus ddim i ildio fanna, Tom. Dwi'n siŵr pam mae'r gol geidfa Lewis James yn cicio'r bêl mor gyflym. Dim amser o gwbl i amddiffyn neu setlo neu i gael i dîm mewn i unrhyw fath o siap. Dyma'r cyfle i Josh Jones, Tom. Ie. Dim am y tro cynta. Braw ma. Ydyn Elliot Reeves. Joshua Jones ar un diwetha, ond wedyn ni fod ie. Lliman i fyny a cam sefyll yn erbyn Elliot Reeves. Ie, dim eisiau VAR fyna. Dim tro hwn. Wel, Alec Mwdimo ar yr awr yn do bant o'r cae, dim ar y blaen o gol i ddim. A wyneb cyfarwydd yn yr ardal yma, Jack Thorne yn cymryd i le. 5 tymor gydag Aberystwyth, Jack Thorne yn gapten hefyd. Wedi rhoi gwasanaeth dda i'r gwirthdydion yn ei gyfnod. Sydd mewn i safle fe. Tebyg am debyg. Tebyg am debyg. Beneidi o'r ffaith bod Jack Thorne, ti'n bod yn amlwg Aberystwyth yn syrthio, yn heiddi chwarae PêL-DROED yn yr uwch gyngred. O, yn sicr. Josh Jones, y croesiad mewn, tuag at y sgoriwr. Ben Wyn. Bêl allan am dafliad, Carwyn ar... I fod yn deg i Jack Thorne, wedi un o'ch rwy'r gorau Aberystwyth dros y 3 neu 4 tymor diwetha wedi bod, oedd e gyda'r clwb. A dipyn o golled bod e'n amlwg ddim wedi aros gyda nhw, ond yn heddiannol mae wedi ffindio lle bod yn uwch gyngor Cymru. Canavan! Rediad da o ganol ca gan Jake Canavan. Dyma beth mae e'n gallu gwneud ar fenthyg o'r seintiau newydd. Falle'r un peth y rhaid i Jack Thorne dysgu yw'r bêl ola yna. Mae fe wedi cael ei hunan prawn, mae fe'n safleodd gwych, ond mae'r bêl ola, y bêl mwyaf pwysig, ddim wedi bod yna. Isaac Lee a Harry Owen yn disgwyl y croesiad gan Phillips, ond peniad pwysig eto allan gan y Bow Street. Maen nhw wedi gwneud mor dda o'r ciciau gosod yna, ond braidd yn araf i ymateb fan hyn, a Ben Wyn sy'n croesi'n ddwfwr, mae tu hwnt i bawb. Gan gynnwys Jack Thorne a Rhys Hughes, yr ysgellwr nôl i gynorthwyo, ond ildio'r meddiant. Sy'n rhaid iddyn nhw rithro ar bethau. Mae'n cael ail gyfle Rhys Hughes. Hughes, mae Perkins ar garlam, ond yn methu hollti'r ymddiffyn. A'r bas yn syth at Harry Owen. Thomas Roberts wedi cael gêm wych hyd yn hyn.
i'r Bow Street, yn amddiffynol. Yn erbyn Jake Phillips fyna, wedi gwneud yn dda, mae'n rhaid dweud. Eto chi'n gallu gweld pa mor bell mae Harry Owen i fyny'r ca, fel amddiffynwr canol, a'i partner fan hyn, Isaac Lee. Maen nhw'n cadw i siap ac yn dod o hyd i Phillips a'r symudiad oedd ar y bêl yn bert, a Canavan sy'n croesi tuag at y postyn agosa. Roberts yn clirio. Maen nhw'n mewn i'w rhythm eto nawr yn dyn nhw y Fflint. Byddech chi ddim yn gweld un sioc petai nhw'n cael ail fan hyn. Ond oedd rhaid nhw'n gweithio mor galed yr hanner cynta am y gol agoriadol. Eto Bow Street yn cnoi yn y dacl Perkins tro hwnnw. Phillips, maen nhw'n methu cau Phillips lawr, bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. A Hughes, wneud unrhyw le y tro, Tommy. Ie, problem... Maen nhw gweithio'n galed i gael y bêl nôl, ond yn wastrafflyd iawn wedyn, rhoi'r bêl syth nôl i'r Fflint. Jones yn croesi, ond gwaith amddiffynol da eto gan Bow Street. A dyna ni arwydd o'r hyn o Tommy Morgan yn sôn amdano fe. Ildio'r meddiant yn rhy jep unwaith mae'r bêl gan y tîm cartre. A beth chi'n gael wedyn yw ton ar ôl ton o ymwysediadau. Newid siap y bêl nawr, a'r wybodaeth am y gêm rygbi nesaf. Fori ar y clwb rygbi, y Gweilch yn croesawu i Glasgow. A hynny am 5 munud wedi 4 prynawn Fori ar S4C. Gweilch yn erbyn y Glasgow. I atgoffa chi o'r tîmoedd sy'n eisoes wedi cyrraedd y drydedd rownd, Bai Colwyn, Cambrian United, Pontypridd, Llanelli a Llandudno eisoes yn yr het. Y Fflint ar y blaen fan hyn o gol i ddim yn gobeithio ymuno â nhw yn y 32 ola. O, sgiliau hyfryd gan y sgoriwr Bren Wyn. Wyn at Josh Jones. Jones eto. Gwaith da gan Roberts. Canavan. I fod yn deg, i Fflint, maen nhw'n rhed, wel, ddim yn deg, yn bendyniadol o Fflint, maen nhw'n rhedeg allan syniadau unwaith maen nhw'n cael y bêl yn y cwrt Cosby. Sgiliau gwych fyna. Ryan Evans yn llithro mewn, welai chi fori. A rwy'n gweud Megs oedd e fe. Tafliad yn fyr, Canavan yn croesi. Harry Owen yn codi, ond Lewis James yn casglu. Fel mae Tommy Morgan yn dweud, mae'n ryddhau, mae'n edrych y ryddhau yn syth. Mi oedd Rhys Hughes yn disgwyl hwnna, a mae wedi ennill y bêl nôl dros dro chwarae teg. Ond fi'n credu dyna'r syniad, Tommy, yw i ddod o hyd i Rhys Hughes mor gloi a phosibl yn fe. A ti'n gallu gweld ychydig o'r blinder nawr yn dod mewn i goesau tîm cartre. Methu cweit cael lawr yr ymosodwyr mor sydyn a beth wnaethon nhw yn yr hanner cynta. Na, mae tipyn o waith i dweud o flaen amddiffyn Bow Street yn 20 munud ola yma. Eto mae Josh Jones yn dod o hyd i le'r a sgellwr yn croesi a chwarae teg. Eto mae Bow Street yn clirio. Fflint yn dyfal barhau i gadw'r meddiant i greu'r cyfleoedd allan ar yr asgell i groesi, ond bydde well dyn nhw fi siŵr bydde Isaac Lee yn y canol. Mae Canavan a chyfle i ergydio y bêl allan gan Lewis James. Mae wedi gwneud yn dda, ond mae Elliot Reeves yno i rwydo'r ail. Mae'n greulon ar y Bow Street a y gol geidwad yn arbennig. Ond mae'r ail wedi dod
Ton ar ôl ton o ymosodiadau gan y Fflint, nawr yn talu ar ei ganfed, ac Elliot Reeves yn rhwydo. Bow Street dim, y Fflint 2. Ie, o'r diwedd mae rhywun yn cnocio'r y drws, yr ergyd gan Canafan, a wedyn ar amddiffyn y Bale yn taro'r traws a fel unrhyw ymysodwr werth ei halen. Mae fe'n lle iawn ar yr amser iawn i roi'r Bale yn y rhwyd. Bale yn dod, oddi ar postyn ac Reeves yn gorffen y gelfydd. A gyda'r ail gol wedi sgorio, a'r eilyddio yn digwydd i'r Fflint. Mikey Burke a Ben Woolham bydd yn cymryd lle. Wel, bydd Josh Jones yn gadael. Prynhawn rwystredig iddo fe, fydd e'n cofio'r cyfleoedd na gafodd e yn yr hanner cynta nath e fethu. A Mikey Burke ymlaen. A hefyd Daniel Davies yn gadael, a Ben Woolham gafodd cyfnod ar fenthyg gydag Aberystwyth. Mae e wedi yn gwella o anaf hefyd. A mae'n eilyddio hefyd i'r tîm cartre. Crowell a Taylor Watts yn edrych yn ddod mlaen i Bow Street. Taylor Watts yn dod mlaen. Mae e'n gwisgo 17. Josh Taylor yn gadael mwyn i Taylor Watts dod ymlaen. 4 gol yn yr uwch gyngrair iddo fe, a Garmon Nutting hefyd yn gadael mwyn rhoi cyfle i Josh Crowell. Coesau ffres i'r naill dim ar y llall. Mae'n afantus i'r Fflint ar hyn o bryd. Jack Fflint yn oedi, a mae'r Bale yn rhydd. Ac yn y diwedd, Jack Fflint braidd yn araf yn dod allan yn fanna. A cyffyrddiad cynta i Taylor Watts. Gwrthdrawiad rhwng y ddau. Yn edrych bod y golygyda lle allan i gwrdd cosfi hwnna. Rhys Hughes oedd e. Oedd Watts yn agos ato fe, ond Jack Fflint yn araf yn dod allan ar gyfer y Bale yn y lle cynta. Ond Fflint wedi dyblu mantais a 20 munud yn weddill. Y gol yna yn un holl bwysig i'r ymwelwyr i ymestyn i mantais. A chi'n disgwyl iddi fod yn fwy o goliau i'r Fflint erbyn y diwedd, a dyma Jake Phillips yn dod at Canavan. Phillips wedi parhau a'i rediad, Canavan yn torri tu fewn. Mae'n edrych yn lower mwy cyffwrddus i'r Fflint nawr, Tom. Ie, sicr, bydd Gwion a Dafydd gweithio nawr, bydd y chwaraewyr yn dal i gadw i fynd. A trial cadw Fflint allan o sgorio 1 neu 2 gol arall. Maen nhw'n fygythiol, ond i fi maen nhw'n symud y Bale yn rhy araf o ochr i ochr Fflint. Tom sefyll. Yn erbyn Ben Hughes. Mae rhaid dweud a sôn am Bow Street. Fe glywon ni y llywydd yn siarad hanner amser y fanna Wyn Lewis ac yn siarad yn uchel iawn am wylfyddolwyr ac yn y blaen. Ond hefyd mae rhaid sôn eu bod nhw'n glwb cymunedol llwyddiannus gyda un o cystadlaethau ieuenctid mwyaf llwyddiannus yng Nghymru. Ie, yn sicr, mae gwaith gwych yn mynd tiwr y llenni yn Bow Street, a hefyd yn nifer o glwbiau yn yr ardal fi'n dod o, sef ardal Ceredigion, a ti Mike yn dod o'r Def, a ti'n gwybod faint o glwbiau lawr fyna sydd yn, wel, heb y gwirfoddolwyr, bydde dim PêL-DROED i gael bydde fe. Na, mae'n rhaid gweud, maen nhw wedi rhoi gwasanaeth arbennig fan hyn yr wythnos hon. George May a Cameron Ferguson ydy'r ddau sy'n dod i'r maes o ran y Fflint. George May yn gwella o anaf a thrwystro fe tymor diwetha. Ferreira, mae'n rhywfaint o drwbl yn fanna. Mae yna gyfle i Elliot Reeves. Reeves yn croesi! A Mikey Burke oedd ar y postyn pella. Dim ond cyffyrddiad oedd angen yn creu tro hwn Elliot Reeves.
Ddim yn siŵr fan hyn, falle mae ergyd am gôl o ddi. Edrych ar ei gorff e fyna, fi'n credu mae ergyd o ddi dim croesiad. Mae'n ddiweddol agos os oedd hi'n ergyd neu'n groesiad i fod yn deg. O fi'n hoff iawn o weld y chwaraewr yma yn chwarae pan mae'r bêl wrth i drad e. Mae'n dod y chwaraewyr eraill mewn i'r gêm. Mae llygad am gôl. Ie, mae fe'n ymwybodol o beth sy'n amgylch fel chwaraewr ni we. Ti'n cael na gyda pob ymwysodwr, ond yn sicr mae fe'n... Perkins, ond yn rhoi digon o amser fanna. I'r Fflint i glirio, a mae'r bêl yn mynd yn hir. A dyma Ferguson. Mer yn croesi a Reeves ar y postyn pella sy'n gorffen. Ail i Reeves, y creu gan Me. George Me i gyffyrddiad cyntaf bron wedi dod mlaen fel eilydd. Ac yn creu yr ail i Elliot Reeves ar gêm drosodd erbyn hyn. Ychydig dros cwarter awr yn weddill. Bow Street dim, y Fflint tair. Un pêl dros amddiffyn, Bow Street fyna, Mer. Rhediad penderfynol, croesiad gwych yn gros i'r gôl. A Elliot Reeves, geith ei ddim gôl haws y tymor yma, sy'n ni'n mynd tybio. Ond gwaith gwych gan Mer. Roel bêl nôl yn gros i'r cwrt chwech na. A Reeves yn cyrraedd yr amser iawn. I roi'r, yr gêm drosodd nawr i'n credu, tair i ddim. I'r tîm catre. A maen nhw wedi heiddi'r goliau yn yr ail hanner. Gaethon ni ryw fflach gan Bow Street ar ddechrau'r ail hanner, Tom, ond ers hynny, maen nhw wedi dominyddu'r meddiant yn creu cyfleoedd a maen nhw wedi bod yn fwy clinigol yn yr ail hanner. Ie, fi'n credu, Mike, o'n i'n meddwl byddai'r Fflint yn lawer i grif i Bow Street. A mae wedi troi allan fel ni, ond pob clod i Bow Street, maen nhw dau gyngrair i nis, neu gwrthwynebwyr nhw. Sy'n nhw'n talu dim arian, mae'n ni'n gweud yn gynharach, mae'n grwb cymunedol, ac lot, heb y clybiau yma, bydde dim strwythyr i gael bydde i'r gêm. Mae'n gigornel arall i'r Fflint wrth nhw geisio adeiladu ar y tair maen nhw wedi sgorio. Eifod tro cyntaf i nhw ennill 2 gêm yn olynol tymor yma, heddi? Bron ciw o chwaraewyr ar y postyn pella yn disgwyl. Dyma Isaac Lee. Sgiliau da am un mor dal. Gweithio'r bêl allan at Thorn. Burke o bellter. Ond Westraffus. O'n i'n sôn fan'na, Tom, ynglyn â Bow Street. Ti'n gweud, maen nhw yn y drydedd haen, maen nhw wedi gorffen yn ail 2 flynedd yn olynol. Rhai chwaraewyr felly yn symud lan y gyngreiriau gyda clybiau eraill. Ti'n meddwl bod wedi bod yn penderfyniad doeth iddyn nhw i aros yn y gyngrair maen nhw ynddo? Wel, os ych chi helgais ganddo chi, wy'n credu bod chi ar hefyd, mae'n bwysig, dim pwynt mynd fyny os nag yw'r adnoddau gyda chi, a hefyd bod y chwaraewyr ganddyn nhw i gystadlu nos e. Felly, mae'n gwestiwn beth mae'r clwb ei hunan yn moyn wneud, ond i fod yn deg, mae'r clwb, oherwydd gan nhw gymaint o chwaraewyr ifanc yn dod trwy'r system, maen nhw hefyd wedi mynd allan a arwyddo chreu chwaraewyr lleol, Matthews sy'n chwarae wedi wybod o'r Llanilar ac yn y blaen, felly mae dyn nhw rôl bwysig iawn i wneud yn y gymuned a i glwbau fel Penrhyn Coch ac Aberystwyth i actually beth nhw'n wneud yw rhoi siawns i'r chwaraewyr yma chwarae ar lefel dda a hwnna gobeithio wedyn bod Aberystwyth neu Penrhyn yn gallu edrych a gweud, ewn ni am i chwaraewyr gorau nhw a bydd nhw bob amser yn ddiolchgar bod nhw wedi cael y siawns i ddechrau gyrfa gyda Bow Street. Bêl hir gan y gôl geidwad Lewis James a dim digon yn y coesau nawr i gyrraedd y bêl yna. Ac wrth gwrs, yng Nghyngrair y gogledd ddwyrain, y gogledd ddwyrain mae Bow Street yn chwarae. A
mae pobl yn syni weithiau, clwb o ardal Aberystwyth yn chwarae mewn cyngrair, lle mae gymaint o dimoedd mor bell bant. Wel, 90 milltir i Wrexham o Aberystwyth. Felly, mae'n daith i'r bob yn ail di Sadwrn i fynd i'r gogledd, ond mae'n dweud, fel i chi'n mynd i dysgu, rhaid chi rhoi eich chwaraewyr i fyny yn erbyn chwaraewyr gwell, a heddi yn sicr bydd chwaraewyr yma wedi dysgu a lot mwy mewn gêm na bydd nhw'n gallu dysgu hyd yn hyn y tymor yma. Jyst arwydd i chi o efallai teithio, mae Bow Street yn gwneud i gemau nesaf nhw. Bydd Kevin Albion yn Wrexham oddi cartre, ac yna fydd Llanfair United gyda nhw mewn pythefnos. Dyma Phillips yn croesi a peniad pwysig arall allan gan Ferreira yn ildio'r gic gornel. Unwaith eto, Jake Phillips, mae un peth am Phillips, pan ych chi'n rhoi amser fe, mae'n gallu rhoi'r bêl ar 16 na. Ydy Klein a 12 munud yn well. Dyma Jake Phillips eto ar gic gornel. Mae'n ddwfwn at y postyn pella, rhediad hwyr mewn i'r cwrt Cosby. Cwpl o sgoriau diweddarau chi o Cwpan Cymru, y gemau'n dechrau am 2 o'r gloch. Fe sonio ni falle byddai sioc ar goedlen y parc. Wel, y Bari sydd wedi mynd ar y blaen, Aberystwyth dim, y Bari 1. Caerfyrddin ar ei holi hefyd yn erbyn Adar Gleision Tryd Thomas. Llansawel sydd wedi curo pen y bont yn barod yn un o'r gwpanau Cwpan y Gyngrair, ond ar ei holi o 2 ddim. Fe sonio ni falle Port Talbot ar ei fyny, Lido Afan ar ei lawr. Port Talbot ar y blaen o gol i ddim, a di-sgôr rhwng y Wyddgrug a'r Seintiau Newydd. Dyna'r diweddarau i chi. Gemau di-ri ar draws y wlad heddiw. As camerau ni yma ar Gae Piod, lle maen nhw wedi gweld perfformiad dewr gan y tîm cartre yn erbyn gwrthwynebwyr o Safon, o Ansawdd yn y Fflint. A'r Fflint yn cael y gol holl bwysig yna. Trobwynt y gêm, Tom, yn dod ar drothwy hanner amser. Ie, i fod yn deg, achos nhw wedi amddiffyn mor dda a mor... symudiad hyfryd, ond arbediad da arall. Mikey Burke ar ergyd. Dyma Phillips. Phillips yn ceisio troi. Bow Street yn dwy'n y bêl. Byddai gol gysur yn rhywbeth i'r dorf i ddathlu fan hyn. Watts eto. Mae'n anodd iawn i edrych yn bellach, Tom, na'r Seintiau Newydd o ran Cwpan Cymru wedi sicrhau'r treble domestic y tymor diwetha. Wel, mae carfa nhw mor gryf. Dych chi ddim yn wyboddi nhw o wneud yr un peth tymor yma. Tymor san diwetha, ennill o 6-2 yn y tîm sy'n ail yn y Gyngrair. Ie. Mae Rhys Hughes yn gadael y maes, y chwaraewr efallai sydd wedi bod mwyaf amlwg i'r tîm cartre y prynhawn yma ac yn cymryd i le fydd Harvey Matthews, ond mae rhaid dweud i ni wedi gweld digon fan hyn heddi i ddweud wrthyn ni bod y gŵr yma Rhys Hughes yn gallu chwarae ar lefel yn uwch. Mae'n derbyn y llongyfarchiadau oddi wrth i gyd chwaraewyr ar tîm y fforddi. 25 mlwydd oed. Sicr, gyda gêm ddigon da y frawd yma. Ryan Evans hefyd wedi gadael. Ond tafliad hir Jake Phillips yn ni'n gweld. Phillips eto ergyd nerthol. James yn penderfynu dyrnu. A Perkins Drian yn methu clirio. Mae'r Owen yn methu cyfuno tro hwn. A dyma Watts. Watts ymlaen yn chwilio am y rhediad.
Matthews. Bale hir gan Fflint. So ni'n gweld hwnna'n aml. O, mae James wedi aros ar ei linell. Mer yn codi'r Bale dros ei benne. O, yn wirthiol oedd hi ar y llinell. Gan Bow Street. Wasn't Craft yn credu oedd yna. Wasn't Craft, wel am gyfraniad gan yr amddiffynwr canol yn atal y Fflint rhag sgorio'r bedwaredd. Wel, o George May wedi wneud popeth yn iawn Tommy Morgan yn fanna, yn codi'r Bale dros ben y gôl geidwad, ond gwaith amddiffynol arwrol. O, gwych. Ond Mair, i fod yn deg, wedi codi'r Bale yn gelfydd dros y gôl geidwad, ond fel pob amddiffynwr da, wedi darllen y sefyllfa a cael ei hunan ar y llinell. Wedi mynd sy'n pin oedd e, mwys y graffi'n credu oedd e, cael y Bale oedd e ar y llinell. Mi'n siŵr bod Elliot Rees yn edrych am ei hat-trick yn yw e. Doi hat-trick. Wedi sgorio 2 hat-trick yn barod y tymor hwn, y ddau yn erbyn Llanelli. Woolham. Digon o le gan Woolham i groesi at y postyn pella. Edrych am Ferguson oedd e. Ie. Chi'n gweld bod nerth rhedeg Bow Street wedi cyrsiaddio tipyn nawr yn yr munud ola o'r gêm yma. Wel, am gyfraniad gan Wozencraft fan hyn. Be wneud i o hwn, Tom? Wel, fe'n gweld bod falle gôl geidwad wedi cael ei giro, ond mae fe'n rhedeg nôl i amddiffyn y gôl, a byddwch chi'n edrych am ddiwrthych am ddiffynwr canol, ynddo fe? Reeves yn cledio bod y Bale wedi croesi'r llinell, ond nath i ddim yn amlwg. Gyd o bellter, ddim yn poeni neb, gan Canafan. Ie, Joe Wozencraft, mae'n gymeriad diddorol, wedi symud o landfair y Miallt i Bow Street i godi i safon. Ie, wel, chwarae teg fe, a Ferreira wedi wneud yn dda yn ardd ymddiffyn prawn yma. A chi'n edrych, chwod, ar ei record, faint yma wedi ildio tymor yma, dyw o'n 9 gôl mewn 7 gêm, felly, ie, maen nhw'n wneud yn dda, yn amddiffynol. Maen nhw'n meddwl lot o'r gŵr yma wedi cychwyn pob gêm. Oes yna ddiweddglo positif i'r tîm cartre. Yn gwthio ymlaen. Yn gallu creu un cyfle. Dwy gôl gan Reeves ar gôl bollten yna gan Ben Wyn. O, ryngipiad pwysig gan Phillips, ond yn methu cael ei bas ymlaen i'r rhyddhau me. Amser hyn o'r gêm, chi'n falle gweld y gwahaniaeth yn y ddau dîm, le mae cryfder corfforol y Fflint yn dangos i fyny a'i ffitrwydd, lefel ffitrwydd nhw yn dipyn gwell, falle na beth yw yr un Bow Street. O, dyma Reeves, cyfle mae'r hat-trick! O, wel mae'r... Os rhywbeth anhunanol gan Reeves, ond dyle wedi mynd i hunan. Dwi ddim yn credu... Wel, sa'n credu bydde dwy gôl hwnna, Tom. Mae rhaid i fi gyfadde. O'n i bron y bod yn methu credu beth o'n i'n gweld fanna. Am ymosodwr, ie. Ymosodwr yn gwisgo rif 9, wedi sgorio 2 gôl. Cyfle gwych o'i flaen e, mae'n pasio i. No, anin anol i fod hollol deg, ond Ferguson yn methu roi'r Bale yn y rwyd. Ond i fod yn deg, falle, fel ymosodwr yna, oedd wedi dod rhy agos i'r gôl geidwad nhw dde, felly oedd e'n gwybod wy ddim yn mynd i sgorio fan hyn, felly trio rhoi'r Bale ar blat i gyd chwaraewr. Fel o'n i'n gweud, wedi sgorio hat-trick ar Barkstead yn Heath. Hat-trick arall yn erbyn Llanelli, yr un gwrthwynebu'r wythnos yn ôl.
A fel ymosodwr da, mae di sgorio yn rili agos at y gol heddi Elliot Reeves yn y fan ar lle, ond trosedd amlwg fanna gan Watts. Wel, ni mewn i'r funudau ola, Tommy. Y Fflint yn gyffwrddus drwodd, ond canmoliaeth uchel i Bow Street am ei perfformiad heddi. O, yn sicr. Oedd hi yn ddwrnod mawr iddyn nhw. Yn erbyn tîm sydd falle heiddi fod yn uchlach i fyny na beth i nhw. Dyma Thomas Roberts. Y bas yna tu fewn at Matthews. Maen nhw'n ennill y bêl yn ôl Perkins. Ond cyfle i'r Fflint i dorri fan hyn os gen nhw'n pasio'n gywir. A maen nhw yn. A dyma Ferguson. Ferguson yn torri mewn ar ei drod chwith. Sgiboi allan at Mikey Burke yn torri tu fewn. Ar ei drod dde yn yr ergyd mewn. Wan y teg i Lewis James. Mae wedi gwneud gwaith da fel gol geidwad ambell i arbediad da gan gynnwys hwn. Ie, sicr. Burke falle ddim ar ei droed orau, ond syth at y gol geidwad. Ond ni'n ni gofio yr arbediad nath yn yr hanner cyntaf o Elliot Reeves. Neu bydde Elliot Reeves yn barod wedi cael ei hat-trick. Mae George May wedi dod i'r maes, wedi creu un gol. Gwlffin o yma. Mewn i'r funud ola te. Y Fflint yn gyffwrddus yn mynd i fynd drodd i'r 32 ola. A bydden nhw'n gobeithio rwy'n siŵr am gêm gartre ar Gae Castell, lle maen nhw wedi bod yn effeithiol. Dim byd silly though. Josh Kroll, just keep an eye. Lewis James yn uchel i'r awyr. Ni weld faint o amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Bêl hir lawr, Ca. Dyma Reeves eto. Reeves yn croesi. A Bow Street yn clirio. Yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd. 2 funud wedi cael ei ychwanegu pas dda tuag at Perkins. Tackle dda gan Woolham. Bydd y bedwaredd nawr yn greulon o ran y Bow Street. Ferguson at Phillips. Tackle dda eto gan yr amddiffynwyr. Gewch chi ser yn y gêm mewn eiliad. Bêl yn cael ei sgibo allan. Mikey Burke, reit ar draws wyneb y gol. A mae allan am dafliad. Tommy Morgan, ser yn y gêm? Wel, ddim yn deg i Bow Street. Maen nhw wedi amddiffyn yn arwrol y prawn yma. Ac y dyn yna ar bêl yn ei ddwylo. Thomas Roberts yw chwaraewr y gêm i fi y prawn yma. Mae wedi bod yn wych fel cefn o'r chwith allan o'i safle arferol. Ond fi'n credu bod wedi bod yn dipyn fwy felly sef heb gael gêm cystal. Maen nhw wedi amddiffyn yn arwran, wedi yn yr hanner cynta na cyn y gêm, y gol agoriadol. A dyma Canavan, a mae'n arbediad da arall gan Lewis James sy'n crynhoi perfformiad, nid yn unig y gol geidwad, ond amddiffynwyr y Bow Street sydd wedi gweithio mor galed heddi. Ie. Mae pob un wedi rhadu ran yw e, gol geidwad, wedi gwneud sawl arbediad, un gwych, ond 5 neu 6 arall hefyd sydd wedi cadw'r sgôr lawr i 2. Wel, eiliadau'n weddill, a Jake Phillips mae'n parhau gyda'r ciciau gosod. Cic gornel arall
reit mewn yn ddwfwn, penne mynd i fyny, mae allan a chwiban ola Richard Wright yn dynodi taw y Fflint sy'n fuddigol, nhw sy'n drwodd i Rownd nesaf Cwpan Cymru. A Tommy, hynny'n heiddiannol, ond canmoliaeth uchel i bawb yn gysylltiedig â Clwb Bow Street heddiw. Ie, yn sicr. Mae pawb, chwyd, o'r bobl sydd wedi'n helpu drwy gynnal yr wythnos i'r tîm sydd wedi chwarae prynaw yma. Mae pawb wedi chwarae rhan ac pob clod i'r chwaraewyr sydd wedi cadw sgôr awr i 2 yn erbyn tîm sydd yn mynd i fod, fi'n credu, falle yn hanner ucha y gyngrau'r PêL-DROED Cymru. Felly maen nhw wedi bod i ddyn. Mae wedi bod yn anodd iddyn nhw, ond mi'n siŵr sicr prynaw yma bod nhw wedi dysgu lot am beth i hunain, am beth i sut mae chwarae fel tîm, ac profiad gwych i Bow Street ac i'r gymuned yn gyffredinol. Wel, diolch i ti, Tommy, am dy gwmni y prynhaw yma a'r ddiwrnod hanesyddol i'r tîm cartre. Goliau gan Ben Wyn a drothwy hanner amser yn rhoi'r a 2 gan Elliot Reeves yn rhoi'r fuddigoliaeth i'r Fflint lawr yn at Dylan. Croeso ato ni, ni'n cael cwmni Lee Fowler. Lee, congratulations first of all. Job done today? Job done, that's all it was. I think this made it a bit difficult for ourselves as well, and credit to Bow Street. They sat in a low block, and sometimes British players or Welsh Premier League players, they don't understand that keeping the ball, waiting for them to pop out. And we were guilty of that first half, I think, and then second half, it was just one-way traffic. Yeah, just give us an idea how tough these games can be. As we said before the game, you're in a no-win situation in a way. Yeah, you're in a no-win situation, but the lads were told before in terms of how the game would go, which it did. We knew Bow Street would give everything they got. It's a cup final for them. Just a little bit disappointed first half that we just wasn't patient on the ball, and it could have been a lot easier. And listen, the keeper made some great saves as well, and the effort, the bodies on the line for him. So I was really pleased with Bow Street. They've done really well, and we wish them all the best in their league. You said before the game as well, you want to get on a bit of a run, get some consistency, 2 wins in a row now. I'm sure little stepping stones, they must help. Yeah, definitely. It's important. Winning games of football. I always focus on performance, but it's a results-driven business, and it's the next game that we won. It's the first time I think we have gone back-to-back, maybe, or maybe the second time. And that was important now, leading into a good week going into the Cardiff Met game and the CV again with you guys. And the players coming on as well, creating a bit of an impact. Is that good? Nice to see some competition? Yeah, it was one of them where you give the squad a little bit more minutes who haven't been playing, but we just thought consistency is key. Obviously Daz and Siddy wasn't here as well with their hamstring injuries, so lads just have to be patient, and when they get in the team they're going to have to take the opportunity. But we went as strong as we could, and I think we showed them as much respect as we could. But ultimately, we're in the next rounds, that's all that matters. Yeah, nice early start, nice early finish. You're in the next round. Lee, thanks very much for your time. Thank you. Congrats, see you next week. See you next As you week. said, congratulations. Yeah. Brilliant. We'll have a chat next week as well. Gawn ni sgwrs arall gyda Lee wythnos nesaf, achos na'r gêm fyw i ni. Fflint yn teithio i Met Caerdydd yn y brif ddinas. Edrych mlaen yn fawr i weld honna. Fel oedd e'n gweud, dyn nhw wedi cael gymaint o hynny o rediadau. Tymor yma, maen nhw ar rediad ar hyn o bryd. Beth am Bow Street felly, reolwr Gwion ap Dafydd yn cadw cwmni ni erbyn hyn. Beth am hynny, Gwion? Plan bach anodd yn y pen draw? Ie, oedd yn anodd yn diwedd, ond dwi'n mor proud o'r boys. Ni di sefyll fyny nhw, o'n i just 1 dim i lawr hanner amser. Gathon ni cwpl o cyfleuon, ar diwrnod arall bys ni wedi cael gol. Ond dwi'n mor proud o'r boys, ie. Hanner cyntaf na, chi'n mor gystadleuol, a beth am ildio mor hwyr. Mae rai bod hwnna'n dipyn o edrych. Ie, fydda sucker punch yn fel maen nhw'n dweud, yn anffodus. Oedd e yn cystadleuol. O'n i'n really proud o boys hanner cyntaf. Dyna beth o'n i'n dweud, o'n i just yn dweud fatha, just cadw fynd, yr ail hanner, yn amlwg, gyda nhw boys fit a bench fawr efo nhw, ond sucker punch really, just cyn hanner amser. So wedi mynd dim hanner amser bys yna wedi bod sniff ail hanner, ond not to be. Fi'n gwybod gwych chi gyfle i weld eto, ond oedd yn un o'r eiliadau a dim switcho bant, ond gymryd nhw tafliad yn gyflym, 1 cyffyrddiad, 2 cyffyrddiad, yn sydyn mae'n gefn y rhwyddau, dyna falle'r gwahaniaeth? Dwi'n meddwl dyna'r gwahaniaeth, dyn ni'n haen 3 a maen nhw'n haen 1 am rheswm, felly ni'n dweud o'r boys, mae'r gêm yma'n mynd i bod yn lot gyflymach na wsnothau ni wedi bod yn chwarae yn y gorffennol, ond nathon ni, good of account of ourselves fel maen nhw'n dweud, a dyna pob hwyl i Fflint yn y row nesaf, heiddiannol yn ennill ar y diwedd, ond fel dwi'n dweud, bys y gol wedi bod yn neis eddi, ond dyna ni. Cysur arall am hynny, wedi cystadlu, ond yn torri trwyddo'r adegau, mae'r goliau bach yn fler hefyd, dyn nhw ddim wedi chwalu chi os yw hwnna'n gysur. Dyna beth sy'n bach yn rhwystredig hefyd, cwpl o gols ar diwrnod arall bys ni wedi delio fy nhw, ond
Do, nhw yn cnocio ar y drws yn eitha aml, a fel, mae wedi talu bant efo nhw yn y diwedd. Wel, diolch yn fawr iawn am eich amser a'r croeso yma heddi. Mae'n fod yn dipyn o blawn a pob lwc gweddill y tymor. Edrych mlaen i ddod nôl yma cyn byhir. Diolch gobeithio, yn y blwyddyn nesaf. Bydd ni'n ôl, briliant, Gwyon, diolch yn fawr iawn. A dyma sydd i ddod o ran yr uchaf bwyntiau. Llwyth o gemau penwythnos yma, wrth gwrs. Camerau sgorio o gwmpas Ail Rownd Cwpan Cymru. Cwpl o gemau neithiwr. Fflint drwodd hefyd, fel sy'n ni Bai Colwyn yn mynd drwodd neithiwr. Llanelli di ennill yn erbyn Holford. Gwyneb cyfarwydd gyda ni, Jake Phillips, fan hyn, o'r Fflint. Hapus ar fuddugoliaeth da, Jake? Dan yn diwedd. Ti'n gwybod, da ni wedi paratoi wythnos yma yn drylwyr. Oeddwn ni'n gwybod be oedd yn mynd i fod ymlaen ni. Ac y peth mwyaf pwysig wan ydy, da ni yn het fel maen nhw'n dweud. Ac da ni wedi dechrau wan, rhoi perfformiadau at ei gilydd yn y gyngrair. Di'r canlyniadau ddim wedi bod yna, ond ar ôl canlyniad wrth ystwytha a hwn heddiw, mae gen ni bach o momentum wan i cario ymlaen efo ni am weddill y tymor. Os mae gêm fel hyn i glwb fel chi yn yr uwch gyngrair, wastad yn mynd i fod yn anodd. Pawb yn edrych, pawb eisiau gweld os yw'r tîm yn gallu baglu. Oedd yn teimlo fel perfformiad proffesiynol? Ti'n gwybod be, nathon ni cael lot o'r meddiant fel oedden ni'n disgwyl. Da ni wedi creu cyfleon, ond chwarae teg i Bow Street maen nhw wedi gwneud ond gêm anodd iddyn ni. Os ydych chi'n edrych ar goliau ni, dyn nhw ddim yn goliau ffantastig, a dyn nhw'n siŵr bod nhw'n siomedig bod y ffordd maen nhw wedi ildio. Ond fel nes i ddweud, da ni wedi dod yma efo'r nod o ennill y gêm a dyna beth dyn ni wedi gwneud. Diddorol bod ti'n sôn am cysondeb. Bydd y rheolwr cyn y gêm yn gweud bod e moyn gweld chi'n mynd ar rediad, felly bydd y goliaeth dda wythnos diwetha, fel ti wedi sôn, fi'n gwybod trydydd haen, ond chi wedi ennill eto heb ildio gol. Pa mor bwysig yw'r pethau bach yma? Ydy'n sicr. Da ni dal yn datblygu fel garfan unwaith eto. Os ydych chi'n edrych ar tymor ni hyd yma, da ni wedi perfformio'n gwych a colli gemau. Da ni wedi perfformio'n siomedig ac ennill. Ac fel mae Fowles, mae'n siŵr wedi dweud, y cysondeb ydy'r gair pwysig. Da ni eisiau dechrau wan roi y perfformiadau yna at ei gilydd am 90 o funudau yn bob gêm. Ac mae o'n gwbl wedyn, os da ni'n perfformio fel da ni'n gallu, da ni'n gallu rhoi gêm dda i bawb yn y gyngrair. Ac mae'r gyngrair yn gystadleuol unwaith eto tymor yma. Ac y nod ydy wan adeiladu ar y perfformiad a canlyniad yma heddiw. Jake, diolch am ysgwrs. Dwi'n ti wythnos nesaf. Gêm arall, y Fflint yn fyw yn ebyn Met Caerdydd wythnos nesaf. Diolch yn fawr iawn i Jake am fod gyda ni. A diolch am eich cwmni chi hefyd. Mae wedi bod yn dipyn o blawn fan hyn yn Bow Street. Diolch i'r clwb am y croeso gyda llaw. Croeso cynnes, y clwb o'r drydedd haen allan o'r cwpan, ond tipyn mwy i ddod ganddyn nhw. A pob lwc i'r Fflint. Cofiwch amdano ni, mwy o gem y fyw i ddod ar sgorio. Wel, o'n i chi cyn fo hir. Tara.